2 people have been trapped by sand at Tarawera River. A reporter at the scene says it appears one child has been pulled from the sand and has been receiving medical treatment. Humanitarian issues as the US war on Iran keeps ships deadlocked in the Middle East. Iran's threatened to block transit through the Red Sea, Persian Gulf and Sea of Oman unless the US stops obstructing its sea trade. Former UK Foreign Secretary David Miliband told CNN some sort of humanitarian corridor is needed, with the blockade at the Strait of Hormuz holding up more than just oil and gas. The global setting for humanitarian goods, medical supplies, critical food supplies, malnutrition supplies, that's in Dubai, so that's stuck as well. A fire still raging at Australia's Geelong oil refinery is expected to keep burning up to 6 more hours. It's one of the country's 2 remaining oil refineries supplying 10% of its fuel. Sky News' Jack Nyhoff says the fires affected the gas production unit. It is still producing diesel as well as jet fuel, albeit at a reduced capacity at the moment as a precautionary measure, but certainly a component of petrol production has been impacted. Admiration in the US of Air New Zealand's long-haul between-cabin sleeping pods launching in November. Skynest opens for bookings next month, available for economy and premium economy customers on 6 Boeing 787-9 Dreamliners. A 4-hour session in the 6 bunk bed style pods will set travellers back $495. US travel news platform Skift editor-in-chief Sarah Coppett told CNN this bridges the gap between business class and economy. Business, in all of its glory, and then economy, which is like a trash pile. This is it. That's news. In sport, Kiwi driver Ryan Wood isn't worried about the tight turnaround between the New Zealand supercar rounds. Teams have faced a logistical nightmare, moving cars and gear from storm-lashed Taupo to Christchurch for the start of tomorrow's maiden appearance at the Ruapuna. But Wood says there's been no issues. Well, everything's here, so I don't know too much about it. But yeah, I think everyone's found it quite a cool experience. Obviously a lot of work for all the teams. We're like a travelling circus. Black Ferns head coach Whitney Hansen isn't surprised Tanya Kalunavale has had her red card wiped. The prop's dismissal for a dangerous clear-out against the United States has been deemed not warranted by the disciplinary committee. At Sport, I'm Raylene Ramsey. Tasilima Ifatolu Amo Radio Samoa.
Tong vali da le au fai pese ale kolisi o vai maunga I le rivaenga o le hawoli. Ma se tasi nau whantunga tuai le au fai pese le maa tu lua I na wa fitu minute o te ai nei le tu la e lua e whiwhilanga e toi wha talo whantuai. Le rivaenga o le hawoli I lang mai moma lau wha whunganga I le wha wawina leo le tautua. Ma le au unanga fo I le tātu wala leo le radio Samoa tasi lima. Eva tolu a mo ia mai au ke lani so today e lona ofisa utu o whaasalanga e manuka ma lo le soi fuamaruia ma le langi mai lo tau pa ia ma lo o tau manuele ngata I tutono New Zealand pa pefo e alo tātou whaasiramanga I Samoa e lunga o le tau tuana le tātou wala leo le tasi ono tesi ma le tasi whamo e pe ora whaafunga I ailo tātou o taro. Ja, e pela von tau mawhia tu e whailo atu I le neiva ia so atoa le tūlanga. E pe o nei eile motia I o tātou whaasalonga. E ono ngā luenga toi whaalele ia tātou pou whaasalau le pitanu Leo Henderson le na amtali eile afol fitu ngā luenga I le tai aona le la. Sfulu whaaso pe lua via so la wha ngā solo eile nei ngā luenga. O lono winga e le toyola lau le tio whalongolongo le alu I le maa, lau le tio le palaka I le palaka o lau fale, ia polo tau o fisa, ia ma lau le tio whalongolongo I tono lau le taavali. Ai ma whaiora whaola ia lau telefoni I le Bluetooth o lau taavali. Ia ona mawhaile ona e whaafunga mai ai I le tātou tautua. Ia se ia mai, alawa ngā luenga o le whaalea leo le tātou pou, o lo whaapele ona iai na I le pitonu o Leo Henderson. Ia, so teimi ona toi wha wau leo se wha mtalanga ai le ringvaenga o le hawoli e whiawhialanga o le ua mantou wha tasi e nei. Ia, masui o le wha la putputonga ua wha ingoina o le Penina Trust. A wale wha lauloina leo le la tautua. Ia, ma le la tau au unanga e wha tatau lea I le wha tawina. O so mauta po so fale po so lawa mua o le ia le la tau wha moe lea e wha pea o na wha tonu wina lea I lea so lusun maleiva o a perila o lea so ono me malona so sfuru maletolu ia anto ai fo I malona so lusfun malfitu I le te puke hall I o Tara ia anto na wala usi le fia le pa ia malo le tātou o taro ia le no whanga leo lo ia le tātou hall lea ia wa lava ia le anga ia tia ia so ua ato whaina whiwhila nganga o lewa mātou whatasi le rivaenga o le awoli ia ma le whionga ia sa la Ioane lea au loto ia wa lava le pa ia o le fio tuala masala to luo tu la fale ia fa pe foi upu ia o sale mu yang pa ia inga fa lang ia Michelle to mai tai ia lisi pesa mino le fang fa talo fatu o le lua sa se lua le ringvaenga o le awoli ma lo so I fu manu ia ma le lang ia ma ia ma lo se fu ia I lo sunga se manulo a ve fo I ma tai o tato po kalame nei fo I tu la o le aso fa filo ia fo I la o tau matanga ruenga o no se avno fo I wa mato maua e fa la wilo atu ai fo I nisi fo I o po kalame fo I le mato au nanga fa filo ia fo I pa ia ma le mamalu o fa long mai o fe lava se no fuanga po se la fanga fo I fa fonga mai nei po kalame ia e fa filo ia tu nisi o mai le penina ia mo la o to fa longa ia manuia lo tato was ma lo fa tai lo vionga sala da lo fa lisi ba lo le so fu manu ia ma langima fa tai la to fa se manu ia e po mon fa talo fa atu le fa lo mo lunga io sa mo un fa no fa fonga mai le nei po kalame e mesel mai mo mai I toi mo tama lawa ia le ngata fo I lea o se tafa le nike lope wa e fa fonga mai ai ia mato te whawhele atuai le nganga mawanalo ia le te whasilia se tala au auna le se manu lea wa uma o na saunoa la whionga ia sala po le fo I o lo tai mola ma upo kalame le nei tai au whawhitai ma lo whawhitai ia ma lo li ia whio mai o matala mai au vai atu ia pe ia wa uma se lua tali ngā sual ni ia o li lua malo losi mai ma lua au le leili sala ia ai a fio mai matala mai au le tautu mala o danga le radio Samoa ia ai se au mai se lua finangano la o fianga sala o le antonu ale au ngam le fa mo le Penina Trust wa la ina tanto fsile fa I lu monu le ni va ngole au
Mea whawhkai aku mo le whawsiri. O kei lo le aunga lava le mako por kalamen ngei o le sefeso soangi mo kako kanga ka Pasifika. O kei lo le vaenga le mako por kalame lea o le Pacific Financial Capability Workshop. O se o le anganga ia mako fuenga. Inga ia mawhainga whalau ilo i o kako kangaka. O kei lo le asonga fua le nga kia ngei sa kalangoa koi fo i le vaenga lewa le kasi. O le anganga la i le penina fo ina le ia longo. Ia longo malosi aku i ngai o kako kangaka fo inga le lako ke le o malama. Po i lako fo i o lo fia whakaungi o lako fale. Ia e lako ke le o lava so lako sila fia po so lako i loa fo i. Ingi vaenga fo i po ingi kulanga fo inga le mawhainga kako ngā lulue iai. Inga ia whawhaingo fia fo i o ngā maua ngi o lako fale fo i. Ia po ngi ngofuanga fo i. Aere ngā kaile, o le vaenga sa mako ngā lulue moe, o le sosoangi le mo le whakawingo fale, sa ia mako fale mawhaingo whakawaku. O le kaimilani ngei. O le kaimingei ua mako ngā lulue fo inga le e whaia ngia o onga. O ngia o onga fo inga le ia mwhai o ngofo malama ngāka i le whakawingo fale. O se winga le kala fo inga le ia mwhai o ngā malama le pākeki inga o awa. O au se lengi. Ai mei se lava ia kako kangaka Pasifika. E kemi fo inga le e pe mangaku mā i kako i vaenga i o le whakaungo le fale. E mangaku fo inga le ongo se meke lei. Padi e lei loe kako o ingae e sa wele mangui o lo kako ainga. O le mea fo i lea e longolongo puyeli ia koe fo i le malu o le kako au wha longolongo fo i po ngai o kako kangaka Pasifika i po kangaka Samoa fo i. Inga ongo o le kulanga fo inga le i isi fasifai kau fo inga le kongu fo inga ia o ongo le mako fo i kapo inga. I le kala fo inga le whai mai aali ua oe. Wha malos hilo oso. Maali hilo. O le winga la nga le kala fo inga le. O se mea ua mako i loa o se melelei. E hau fo inga mako a. Kufa aku ma whailoa aku ngai o kako kangaka. Ua mako kamwhai fo ila e saungiangi au wala fo i pongia o onga. E whakaungu inga i kokongo le ngaluenga. Mo le ngofu sila fia ma le whawhai ngofia inga e ngai o kako kangaka fo i o loo. Kamwhai e whakaungi o lako fale. Ai se i kui ngaku lewa ngole i se o afinge le o kafkaf. Lele. I se waku song finga lo lang pe o ia le loa o ia le whapso kai uma yengi se lekskala. Se mangu nga o kei longa o ila vai whaasanga nga whapso kai aku ia le afinge le. Pawekai ioi. Au kei loa whapso kai aku ngai longo aku le hoa. Ia, o le la umanga karangoa ila i. Ia, sao no ia o ele tumaita ia lisi o le tūlanga i tauona nga i ele tātu tunu wa le wa tomu mai. Teisala mo le sao nanga le vaenga o le awulia o le nei tunu a le fia sau paket ia ko nga me foi le mo na number 1 ni o le tongi o taia ia ona tātu sanga le i o le langi foi le fenga solo esa leila ai a mautu le finga o le tātu paket a vele tu pe o pili a vele tu pe o le mea ai a vele tu pe o le pensingi o pili o le fana Antonio e mawai sina sele e mawhai eilea ona wha a toa le tātou ti positu iai ia ma le tātou kiwi seiva foile a whailau le ngā lue uma ia le tamama le tina manisi o le whana o whaingofia le kakoa mio arisi I whawhtailau so vase maunu mo whawsili ia e le sosoani pe pai tau aua tu le saunuanga ta le fionga ia sala ia le mātou mata upule polo ke tilo lo o whaanga solo nei a mata i le vai aso fō se tu lo. Ia e luani vaenga tā ua o le vaenga mua po le Pacific Financial Capability Program lea e lua ma ngai le Home Ownership Program o le mafu anga o tu whatasia le ne pokalame ia o pokalame mua tina e ina o le tomai po le anga waa mo mea tau tupe sono tātou a inga ai me se lawa tātou a inga se tātou watu nu o Samoa e le ngata fo i leo tātou uso Pasifika ia mawhai ona atina e ina ini awala e fisosoani ai ia mawhai ona u mia tangata Pasifika meso tātou tangata Samoa ni fale a wamo le luma na e luma e le ngata fo i leo tātou o alo mawhanau o tātou ainga Samoa e whamo tu e mātua le luma na e mo whanau
Ia vaenga lona lua e matua te lea le sao o le Pacific Financial Capability lea e lango ina ai le atina e ina o tātou tangata ia ausia le nei sindi mo le lumanai se manu. Mali. O le tūlanga lea o ia ele manatu maulunga le whionga tamaita i pule ia le whionga ia roine e le ngata fo ile le pūlenga le Penina Trust e au na whātau tai ni por kalame ia mawhai o malo e ne por kalame se o manu e whaifua e le se tutongi e o whaina tuai ia mawhai o na fsoswangi tupulanga talavo e le ngata fo ile o tātou a inga mese lawa tātou mātua ia mo le amatali o le ne por kalame ia avea o e se fulu valu o tau sanga nga ilunga avea o e matangata nuu o New Zealand mai ngalona lua ia whapele tūlanga mo lunga le nepo kalame se o manu e fsoswangi o tātou tangata matangata o le Pasifika ia whaia se whai unga tatau ma se fofuanga le leimo le lumanai o le sivaenga tāua ia fsoswani lea i mana maanga le whainga mea tau nonga tupa i whare tupe se i tulog a wape o i o vaenga ia tau o le mo kesi po le mortgage broker o la tau ia o le apa ua ni mamafa ia e mawhai o na fsoswani atu ai le Penina Trust e avelo a inga fasino atu awala ia fa peo na uian awala tala fea ngai mo oi malo fa malo a inga mo le lumanai le siva inga tau se o manu ia faia le ilo ilonga mo tarsanga fa fale tupu ia fa nga tato kiwi save mo fatata inga le tulanga a fa pea o oe masio a inga e yalo mafa na o lo fainga luenga uma se o manu ia fa fonga mai tato tangata o lala papa au New Zealand ni e te lele avanoa e mafaino faina tuaile nei au nanga ale Penina Trust a fa pea o e o lo to lua malau fana se o to low e ai ko kiwi save e le awala ma le ala fo fatatia nei le Penina Trust i nei o ngata ua e mawhai ona tu fatasia a wa se fale mo o e ma le whanau mo le lumanai pero le si fo whanga tau lea ia whapea ona lo titi lo e tamai tai le whionga ia to pola tamai tai pule lea ma le pulenga le Penina Trust a wa le anga i luma mo le lumanai a le ngata fo ilo tato tangata Samoa e meso tato uso Pasifika se umanu ia male mana o ngā tātou te tau o na tātou mana na o iai molulu mana ia e mese lava mea iai tātou Samoa mea tau mana o ngā e au o na wha mua male mea mana o ai le tangata se tulo ia wha o ngā tātou le tupe a le whetau ina paketeina le tupe sau ma le tupe alu o i tonu la o le te lele wha le tonu e maua ia i o leo ni au o ngā tāua leo lo o fufuina mai e le whionga tamai te pule ia to pola e mese pulenga e le se tutongi se o manu e mo ava noane au maua ia e mese lava tātou tangata lo ave ele wha mua ia o le pokalame ia e wha session o lo wha ia e fo le pokalame lo wha ngā solo ni ngana tonga mo nā tau lava ia lo iai le atunu le o tonga e malama nā tau lava ngana a o i le vaenga le e lua ni vaenga tau o lo vai na ia le session Samoa ma le session wha Peritania se tu lo te lele anga waa mo tātou mo lumana e mese lava tātou ainga Samoa tātou Samoa iai taimi o whalavelave wha mua tātou ainga a ia tatau mo no mea le mafu anga tatau e hao ona whatatia la fua mo lumana mo tātou ainga ina ia tau lau le wha moe polisini lea o le manu fwai leo o tuli mo lumana a wase lumana manuia mo tātou wala mawhanau e mese tātou atunu i nei tangata Samoa lala papa au nei New Zealand e mese atunu mo Pasifika whaftai Bueno, va tai e se vanga te fia so soni mai ai la vionga sa lai le tatu a mata wa le mai tawatu ya le o le fa un le veo so de ia pe mo la volve so a saule e le tatu a fa singa mo mo le pe o na sauni pe fo ngo fa ya ku ke mi so le mele le leile i lo sauma o mai kongu ale le ka mai kai e haunga fe kau le le fesili a se mani le pe wa avaku umaile ele ka mai kai le a koanga le fuanga foi le a pe o se fa popo la vai mari e pe o le anga kongwale o le kamfainga le Penina ia mala malama le o ka ku kangaka mari e le fa pe ngi mako pengfiki foi ngale pe a aku ia ka ku kangaka e fa longolongo le e pengfiki e o ka ko e o ka ku kangaka e mau ai so la ko mala malama anga e le fa ka winga le ongia ongi fale pe nga e sa ngo fo i ke mo sola i le kulanga le meo de kiwi save e pe se fa nganga lava nga ia ka ko kam faila o ke lo se fufuanga nga malongi usila mo
mo le whakawingo se whale. O le wha moe ngalawa le ngai ai, ia api o le kulanga le waie. Ia wake le whainga o kala le kiwi seiva, whainga le wha alu ia. Ia ngai ki sira fia whaingi o kulanga o wha kalanga ia le kiwi seiva. Ia api o le anganga ia sa wha moe ia le ngimalo. Mo kako, mo ingako whale whainga le mo le lumangai. E peila o se kamawhainga whaila le penina. Inga ia mawhaionga ngofo sira fia o kako kangaka. Inga ia mawhaionga iengi o lako fale. Mari. Wa ke lo se mesiri nga nga fa fainka de vai kai mingi. Ai a malama. E le langonga foi nga le ka ko PFF o e fai vai nga le. Mari. PFF. Ai pe o le nga le o le wa ko fa longolongo foi ingia o onga foi o kiliva mai foi le penina. Ia mawhainga lakoa. E mawhainga lako ilo. O ke ilo e foi ngisi o ngai o kako kangaka sa waku fo I makua o nga mumua ia sa makua whainka nga makua fia lako mawhainga maua le malama ia lawa ia o lako fale wa whakau o lako fale e pi o se vaenga ngai o le au nganga o le pulkalame fo ngale ia I kako mo kako kangaka se mangu e o kako e ele fasi whaikau fo ngale ka ile pe ke o se sela ia sa noi whaikau whalonga ia iskasi o ko inga e aka maia fai mai o aso ia mariu I se Samoa e ku ai kala fui fanga a mariu palangia e ku ai aseka e pi o mealanga re kam fai fui ngane kako e sui mariela kam fai la kako ngile ye vai kai mingi e sui a pola fo finga lo le ku ia kako e ngi aseka e ku akuia ia kako fanga ia wa aso ia e ku ai kala fui wa e fai fa la velave aya ia e kako pisi e fai ia lo fo ngalea e fai e fa la velave ai pi o vaenga ngale kam fai ai mako penina ia lava le leila u fa so ia fu le leila u se lengi maua me ke kaunga e fa alu o me kaunga e fa kaua mo lo langa au a foi lo fa moi ai lo ko inga me foi inga le maua de kupe fa alu ia o ke me e kupu me fa la velave ia ai o so lo aida ia manguia I do ia le aua ia le au fai louni e mawhainga louni e iseding ia ai o kua ko ngalo ia o le amakua I ke le lava ia interest fo I la kukupu mai ia afai o se louni o lominga afai e kasi le louni la koe fai e koe kiki wha alua inga lau louni la kongi fia kausang pe o le nganga kongua nga o le maka upun nge I se umanu inga ia mawhai o nga malama nga I o kako kangaka ia wha afai ngofie fo ilo la koe ingi se deo kako vai walu I luma le kau o soifuanga o ke ilo mea sa alua sifusenge ia so ia o le wa lima kala e fa penga le lunga o le olanga o le rent fo isango fo ia so ia mo le rent se lau ia o ke lo se lau nga le fale nga o ke lo ke minge o fiku se lau le varu se lau e fa penga fo nga le langa ia lunga so fuanga ele ia lunga ilalo e pe o le me fo nga e ka nga malama le ia ka ko kangaka o me ia kako ke manga oi e le fa pe le leanga fa ka inga o mai se fa ka inga fo nga le se ngo meu value se man o mo me ia kako fa nga pi o ka vale ia war ke le ka ko nga ngau de ka vale le fo widi ma ka ngo fie vo nga le ke le ka e pi le ango ka ko le fale ia ka ko o le fo widi e alu la lo le value ai fa ka o lo fale e alu lunga le value o le melanga e ka nga na malama le o ka kangaka o ke lo po ye fa ia o onga o lo ye le au mokiti broker fo nga le la ko so soangi o la ko ye tio ma bank fo nga le pa fa pe de lava lo ka ko ka mai e ka ko ke su e ingia ia ngi I vaenga fo nga le mole mau inga o ka ko lo ai pio da nganga nga o ka ko I popole ma fefe o fa so ka ipeng ai o le nga fo o pokalame em fa inga ka ko o sa o le pen kar ngo ye ya nga mai fo le pen le ba ngo ya ka ko e ka ko ke fu ai se plan fo nga le mole lu mga I mo ka ko ai o ka ko ngo fo le malam io la fa pe un ka ko pong sai la io pio de karkar ngoa ku nga ma se fa popo ku le I de ka ko por kalame ngi fo I ku la le aso se man malo fa tai malo sa do lo so ka sala
ia wa fo ile fa mana mai na tili au telo ia nga ia tulava pe ia nisi fa si ia ole antali mai ia le to mai tai fo ia lisi ia wa ia le fo ia le so te ia tule po ia mal ole tu ole mai tu tu alis fa va ia sole fa nga solo ia tanto semina ia po tanto fa singa ina ile te puki ai ta ilua va ia so ma fa fa ona sa no pe ole sa onga lea ia wale mai tu wantu ele ole va ia so wa ole va ia so muli ole masino a perila Whaftai lau tō whase maunu mo le whafsili i e sao lele sau noanga. I o aso nei pa o aso e o patino i aile whaatino ino le mātou poka lame. O la soloa eva, po la solulu leo vai aso fōu. I li tūla e ono le afiafi se ia pa ia le tūla e iwa i le afiafi. O le aso lua iwa vai aso mua mua ma le aso ono o me se fule tolo o me ma le aso lusu ma le fitu o me i le taimi masani ma le vaenga masani fatau tele ne poka lame ia afapetele silafia ia e mawhaine efso tai mai ia au i mele le alisi dot pesamino at peninatrust.org and New Zealand ia pole numero telefoni o le luata si ono whaavalu iwa lima o vaenga mai e mawhaine efso tai mai ia au whaamautula o le stala ele i o le aso e amatali aina ile tato poka lame sei manu ia o te losi la fia uma lava malu o se tato watunure no whanga le pole te poke hole i o le shopping center i o Tara ua avea i o le poka lame ona e lata lea o tele tato tangata e au mau i le pito lea whaingo fia i ona au wai le ne poka lame se o manu ia pefo so nole tama ia sa la ia e tele ia au wala whapitoa a tonu ele o sila fia nisi o tato tangata e iai awala whapitoa mwhaim so soani ari penina e me se lava taimi nei o lo ilano le marketi iai fo le taimi ta ua mwhaim nei whaatau e se whare pa ule marketi ia awa ilunga tau whale pe ari ilunga le marketi e whawhaingita ono whaatau se whale iai fo iale o onga ta ua le nei i mwhaim e malama i le taimi whaatau e lo whale ma le taimi e le tatau ona whaatau e se whale se itu lo Whaftai mo le whafsid. Mai lo whaftai se na o le whamanino mai la langa o le e lau whailau kusi leo kangu aku i kako aso whamal mo le alisia. O le aso lusu ma le iwa ele o le aso lulo le vai aso fo. O le aso lusu ma le iwa o le aso lulo le vai aso iona tu atu. Inga i ke ua mau aku se si le vai aso fo. Ia o le aso lusu ma luana pe mwhiona whamanino mai whamal mo. Ia sao lei o vai aso na tua se umanu le aso lusu ma le iwa o perila. Ma le aso ono o me se fulu ma le tolo o me ma le aso muli lusu ma le fitu o me. Le itu la e ono se e pa ia le iwa le afi whaftai. Malo whaftai leanga luka wa ia kuilele ngai koe kau rewaini kua ia pepa le fionga ia sala. Ia ono leu te wa ia tupe i umawa ngalona inua na whala au te lua le i o mai. Tu ina antu le nei ia vanoa. Ia e tawalunga mai eise lua whina ngalo tātou tau ba vai e le alo fole tua. Ia whawhikai se mangu. Ni ai pawale mea mori aku le whamalo fo i lau sunga. Tai. Ia e le ngakai leo le nganga whawhikai fo i onga lea. Onga mwhai e kou le ki o mwhawango inga se kaimi mo i mākou. Whala wiloa koe fo i ngei vaenga ua fo i le pa ia ma le mamalu o sio kako a kungu o lo whalongo longo mai. Ia lava. Ia o whea lava o le ke lope o lo o kou sila mai ai. Ia. E mākou ke wha malosi. A whai o iei se avangoa e mawhai ai o ngā kou whakaungu u lea fuafuanga. Ia. Peke le malanga mai fo ia e wakaunga kakoa. Kako sa ungiung. Mari. O ngai kako maisi a kungu ia o ingei ngipsila le whai le awa onga lea. Ia paua le nganga ia e mākou mo le mākou kakalo. Ia kako kamwhai e fua le lei. Ia pākeki le lei a kako se lengi whaasoa le lei. Ia awala wasea. Awala wase ngofuanga o kako ngei vai kau ma le ngei soi fuanga. O ke whamalosi a kuai ia ke o kou a e pe o le anganganga ia e mākou le penina i le kamaika i pule ia le mamalu o le ofisa e mākou ke momoli a kua i le anganga whawhikai i la o kou le ki o se manu ia alofa le akua ma ia sanga kulu ingi aso se kele o lo o kou soifua ia e le ngaka i lea ia mawhai o ngā manguia le ngaluenga e le ngaka i lea o le pōkalame ia wafo inga i o kākou kangaka ia maua le kou whawha le akua ia le ngaka i lea ia o le malosi le kingo ia wafo i le kaukua inga o le kākou wakungu ia se mākou whaamkalanga lea se umangu ia whaamangu ia i kere inga lea
ka mawhalangi kako whakasinga fo i ngei aso. Ia, mau fo i so mako malosi, ia e de ngaka i lea, ia o le au whainga luenga fo i o loo ngā lulue, ia wā fo i le fisoso angi o kako ka ngaka. Ia se mako koe kala le se umang, ia mangu ke le inga lo kako wasu, ia sao mauri ia ni. Ngei aso ia kako koe fo ia kui ainga ia maua pe kako le fia. Ia se kala lea se umang. Kai lava mul mako wavango. Tai ia ole atanto mai e tasi pe na e sa noa sala le riva ngo le woli. Tai wina ia lo fale tu mfa na lawa la to yang ia tu fa mai anga wenga tu te ma faiva lo filima ia male to mitai fo ia lisi pe sa mino. Ia e maru ia tele la ngā tu i ngā ruengo lo toi ia malanga ia tu fui ai ngolo wha mai. O le daua mai mōma silasila le tātou tunu ma e wha whunga mi fo i le riva ngo le woli o sui nā o le Penina Trust ia e pe o na whaatasi mai a wā le wha maratu ina mai lea o le lātou polokalami ia e ati na e ai ia anga waa tautupe mo ai ngā le Pasifika e misa le tātou Samoa. E pe ona ia yaso nai fa ma tua tai lova yaso ma fa tino ia tanto pol kalame ia ina ile te puki o le aso mo e fa ai o le aso lulua so lus mleivo a perila so a tuaila ma le aso no me o lo na so fulu ma le tolu ia ma lo na so lu se fulu ma le fitu ai morisi fa talanga fa so tai ia lisi pesa mino ile olu atasi ono fa valu iva lima o lua tasi ono fa vanu iwa lima o ia po le emaili a lisi.besamino@peninatrust.org.nz marui tele ia le whianga i fo i o le tātou tino o le nei vaenga o le awoli ia mga luenga tute ma whaiva lo filima ia whamelika la le sino maku au kako ke whaimea whaakasi ia ai umaru kaka lako ai ngai ia kau samile ia maingu ai anga ia fuala au. Lima i tu amo. Bounce with that, bounce with that, bounce with that, bounce with that, bounce, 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 bounce with that, bounce with that, DJ.
Fianga by le rubber bands moi le divine o la o lima le pese ya for my so ya o la pedina io e pe yo na ile a wona kana le pedina trust o le no fa funga ji le tanto o le fa talo no ina le o a wala tu fa sia ia la ti possivo ile ya ma wala fa ia ile to paketti ile to ainga ya wala va ia fa to ina le o se to fa le mo e tali tu sa ma le tulanga foi pe ona fa talo ina le lunga la unanga ale malu I fale il fatu ia e mele palamo e malana to fo ia wa fatu ia e mele o ia le mortgage broker lono wing o ia le tu ile va o ele fa tau mai lo fale ia po o e foi o le fa tau se tu lo fa le mi se le vala tanto o le fia fa tau ina mai o tanto fale ile nei vai tau le tu sanga ia wai ele le la volu tele no ia ave ia fa mo pe o fa pe I mai a lau tupe maua o lau tupe fa alu ia ma lau tupe nai sefe foile ia ua ia le vai tau foile o le fa le tonu o le tamau ai ia pe ngā whainga o le ngi o lang o le aso o le aso o fa le ia ua la vai a tātou me fai ai morisi fa mtalanga I le mta upo le peni na trust wala au le olu tasi yono fa valu I vali ma o lua tasi ono whavalu I vali ma o tala noa. I le tamaitaina ia lisi o le Penina Trust. E whaantala whaantua ia tau ia wale vana mafuta mailonga o le tātou polokalami. I le nei fo I vaenga o le hawauli o le teminei o le dawa pe lau leiti o taavali. Pe a whai e te leo whaangaina le Bluetooth o lau telefoni wha o lai lea pe a whai e se Bluetooth o lau taavali. Ia na mawhai leo na o la mai e le tātou wana leo ai o le tasi lima I watolu a mo o lo o motusian tātou whasalunga ona o ngā luenga o lena amata I le tai au ana leila I pou e lualai tai o I Henderson whamai e sfulmal wha so e wha a ngā solo ai e tātou ngā luenga na le lana amata nei le so e leo mauti noa pēr luanto e male weekend a tātou ngā luenga pita ia o le a kauwhai on lava ia le tātou Facebook o le YouTube ia ma le tātou penga te whai langi fo ia mi se I le tātou wala leo le tasi o ono tesi ma le tasi wha mo o lo mafuta mai ilpa ia ma le malo le turu I Samoa ai talavantu ia pesa Jerry pesa Mino ia ma le tō telo I la tō ia mafuta mai pale la vea oi ia limas fulu malivo tau sanga o le sunga ia pale la vea talo vai pale maru ia tele lo limas fulu malivo o e kasia a kono wongos fulu ia mawari se aso stele fa pe nei fa tele ba futa mai na I mele pon ia a faia o le fa manguia ko le vai nga lo was fanga ulipa ia maru ia tele lo was soifu maru was fanga ule so ala kamale o liki pao DJ no mane ia ai fai mai ingo voila unga mai fo mai Italia sia opo mala ingo le mau tubai na California ya maruia tele ia le ni fiafi na ia jo o le pa Malaysia mai sini before you Rachel Sifa mala inga 9 point English jamali ia kopo ya o pele tia tufunga sui ma Filomena ulu le ma futo mai le divai ngola wuli alwanto ia Joseph E kena sio o la kama fa ia vale ia life le ava ia le meka usami ia le meka usami ale lo makua male male ainga ave va vele mingoi au fa kamala losa mai fea ta Steve in Canberra Nita Saulo male ainga nai Mount Wellington ele ding fo I vai ngola wolia mai anta to fa so longa fa pisi disi sa mai ka ko pisi la so to Avia maua sosa Omega ka Ia maloi moa Omega ka Sabale tau mofie Omega ka Fili mai loile Omega ka Omega Cars, lua selau Capitis Drive I Manukau, pole telefoni o iwa lua fitu 5 tasi lua. Susu mai Manukau ne Omega Cars, umalole keisile Omega Cars.
Ashik Homes Limited. Wale taimi mua mwale nei o mawhai ai ona rent to buy. E yeisau kiwi save money na e talaf. E mawhai ona mātou fisosoani. Ole finance e mawhai ona amata mai i le 5% le deposit. Whaatau sao mai i lātou e whausia whale. Whaingo fie mawale. Ashik Homes Limited. Whafso tai mai loa Shemaima i le olua tasi lua fitu o Valuli Maiva. Olua tasi lua fitu o Valuli Maiva. Ashik Homes Limited. Amata i le aso mo se tae au manuia. Talo fa Samoa. Wa ule ne yo kas futialo. A wale suia lingila ura ule kio. A eva mai ina se fudu lima iwa kolu. Amo. Radio Samoa. Vevela a. Siwa uanga oi oi lolo fa ape epe e ua loi loi suiti sua malie pe yo se poi ninoi pe yo se loi a siwa uanga oi oi lolo fa ape epe e ua loi loi suiti sua malie pe yo se poi. Luina uta imoto o tualo uo visa esu e mai so ufa amalu mai nela so ia ete alufa ala we natalu pelupe awe tangi awe olo tolea tawina fa apele pele minoi
foi la va le divine o la le finga o la kuka la kan sei le finga i foi o nisi o tatou ainga ma le fatu ainga tausi o le finga o ni fa lave a be o maliu o talanga teu o fa i ponga o aso fa nau o le kele i o ka ko fuafua e pe o na fa nga solo i le aso ma le foi aso ia e alua le tangata i e fai le mea e ngata mai ai ia lona ma fai ia e toi fa malo toi le vai ngola wo di fa malo tu ia vi mora o kuso ia mala ingale ma tu mai sini Australia malo nga lu malo le FIFA sini lela tale jasia to au kilani lela tale tolu Samoa o le la o le a tale fa ia o le so fo ia lo ia fa mo fi mo ai se tanto filo inga ma le fianga ia le mo yava i Samoa ia po anime da tupu i le riva yaso le nganta i mata upu lava i tono le fam sinonga ia o nisi mata upu i le tanto malo ia wala vole long pu ili o lo topa ia malo o to malu ole aso na filen maua mai ali poti mai Samoa na fa pele ona tu va mai ai ia le fionga le lipa le mia ia la aulia le mali toa polanta i va Fossi Schmidt ia malana au malanga i le singa ma ia pe ona ia sa no ia lana polkalame malve singo tu stala le fia le sululu ia pe ona i le tai au le sululu ai le tu va mai le la malanga mai ni se le nei fa mai tasi le vaso ia ona o siaki masan ia mo le van tangona fa tino pe ta yo le sa fa sina pisi i nga luenga fo ia le malo tonu le tatu tru fa talo fa tuai la fionga le lipa le mia ia ma la au malanga fo e pio le tonu mai ai tonu o ni usile dei e le nei fo ia so tofi ia talo si o la anto i fa si le malo si le tino ia ma mo pele malo si wala tuina o lo tatu tru Nicole Wea so le se malo ri mana tua wala a wala fia malo ya ngai fa mai le vai o ngai kinga el tala le te fia fai tau atu o te le mai lo pena i se te ma positina ma tua sa mona tupu mo ai se me fa pe ai o le fia o tangata i fai nei tina ma te ma tu pa langi le mele o le kau fa valea o le tina i vas fulma le lua tau sanga le matua ia sa fa pea lea na fa valea se tasi o ali i fa mai o ia o stangata voi lele e pe o se handyman ia po le tangata voi lele ma fai ona ngalue fa ka muka fa palama ia pe a foi fai ele tise voi le steng ai o le mela o tupu i vas fulma le lua tau sanga o sitina ia po le ro matua ile masina o Februari na se ma vai atu nei fa mai le tina lea na nga ia tuiseli mai e fa pe antu ia te o ia o stanga ta foi le lo se trade ia pe o no fe ka muka ia palama fa ele kise po le ana vanga wenga te mo mi ona fa em fe ona fa tino le den yeli ia ma san tu ia tu lana fa to mai ia fa ia tu ia fo e ma fa ona ia wanto so swani ininga wenga mo mi aila na nanga ia ele ngantala i ngā luenga masania fa le ai le fa ya sa fa pia tu fo ile nei i le alofa e ma fa o na lu fo ile e fa ma tali vai o lon fale ya masiaki le tau walunga po apo le fale pe o so solo i se limu ya o na lu le o le ile ma fa tu lo matua ele se me o yang ile na to mai ngā luenga santu tongi e si lo matua ia le lua se lau tala ma fa pea i lo malmana tola kwa male o le ai la wa ma sa wa i la upenka ya na wa i la i le ai to fo ia tu le ma fai si lo mantua pe ma fai ona vantu se tupi se fa yelan ka vale wa pe ya mai te tawona to fa le valu se la ka la lo ma ko lo winga wa nu le fita la lo mantua ya ai le ngatai ina kusa wa uma le pe o le ka vale alua ku fai aku o lea mea ma lea mea o le mea ka keu foi fa mai le fa mtalanga ina ua maua kai sili e le ai maska vale ngaleanga le ai ma se mena leanga le tino i tupe stina le le lope fia tau sanga na fa putua lena ave ele ulane se fulu wa fetala yo ma mai le tala lo matua
Toe o le lua tā lana toe ilana tustupe. Ia len kokoe mai whainga le ula le. Ia ai o le afo. O le nganga lofa o le atina. Ia malatu ina tupe o nei tupe tele. A whaila o ne te whafonga mai le ni vahengo le au. Ia, ai ise alua kui ak whape ngai lau whale. O le memo moe tauna e whaia. Mai sa o ala le ID fo le leo lau sunga. A le aise ID, isa ngā luenga ngalue. Whaia, au mai la lo lai sene avita vale. O ngā e whailola i e se sio le whana. Kango e pu e whale lea kaurangakale. Malona lai sene avita vale. O koe ngā kangakai, e au ngāna ave i o i le whale pui pui. E ave whaasala i langa e le au ngāna me leo le tau whaavalea. O le afu o le mea ona. Ia mai le se mea le leilea mea o le aifu e lis. O le afu o le stangata. Ai mais. O nei ta maa mo tina maa tutua. Ia. O le e afu. O le e afu i le. O le kala le ula le sa whaltina. Au e ke pole umako e kongyak. Ia afe o le na ave mua mua le vansela. O longo winga peka i fia isi tupe. Le fo ina fai e le ula lea. Isi lau matua. Ea a iwa sfurma le lua kausanga lo makua. Longo winga. E makua mafia fia le alo fo le nei lo matua. Ea o le mea lale. A fai o nente wha funga mai le nei a wauli a e. Wa iei se isi walu watu wha pe nai lau mota. Po o lo lawa ma fai aku yanki oi. Le la walu e siaki kalivai o lo fanle malea. Ai uma fai aku se me va penga. O le mena tauna e fai. Vili ia le ofisio leu. Hioi. Ia ai malau telefoni fi ave ai. Pu ele aka o longa lai sing. Ia o fai ele o ngamka. Ele se me le nga me o le menga ka o le kau fa vlea. Ia ma tala fu ta tu ma tu. Vala au le fana. Ia on tu so so ni atu mta u fa pia. Le atalele tu mai sisifo. Pese pretu ai a fasino mai le na fanga. E la lele na unisilana. Yeah.
whato tātou reporti nei o mwhaina tū whāta Cielo Radio Samoa a walo whaafonga angale ni tū lao le aso. Ua fola sia se tāsio pule o maliu le coroner, lana reporti i se mata upu na tū lai mai le tausanga lua o lua tolu. O le reporti na whaatatau i le maliu o se ali i whaiwhaiwa suawhaia Stanley Chang Chi Tsoi. O lea mata upu na tū lai mai i laso tolo o ke topa lua o lua tolu. Ina wata e se ngalu lea lii, a o la iai i lunga o papa maa i Slope Point i Southland, masana wha wō mō whangotanga. E tusa ma reporti ma leleti o wha maloa New Zealand, o lea o uli o lea aso na tula iai le nei wha vlave, ma i ilo ilonga masa ili ilinga le fōma i whapitoa. Na ia wha ilo ai o Stanley na malemo ina watau lo na ulu i se maa. Ta ua ina wa afia lo na ulu o lea na ia le iloa i lava se mea, ma o le mafua anga lea na malemo ai lea li i whasu fitu tausanga. Na mawalo na tino maliwa se vaa mai wha apeto i titi lava a atoa le maila le mamao na maua ai lo na tino. I le tō laulawina e le pule o maliu o lana reporti na ia wha amtartalai vaenga o wha amtalanga le wha awō a le o maliu. Mai wha apea sa ava ai se ngalu leo o atu i lunga o maa i le tu na tutuwai. Mana ia wha atustu saina le mawalunga o le ngalu leo atu lea i le tuli. O lona toe ea e ilunga ua ia wa ai wale ai se Stanley mai le pitu na tuwai. O lea na ia iloa atu ai loa lana wha awo ua i le sami. O lo o wha ope opea i le sami ma o lo o wha asanga ma ilunga. Ua fiu e tau wala au a wale e tali mai. Mai a moli mawina i lo le tawhea atu i le au. Wha mawina e malama lama masani lei ia lii. I le nei no fuanga ona ua tele taimi uwhango tai. Ta ua i le reporti e le iai se ofu whaola po o se life jacket na whaia e Stanley le taimi na pauai i le sami. O le tūlanga mata o tia o le mata upo e whaapeo Stanley Chang Chi Tsoi o se tasia maa losi le au ma o se tangata ua masani le sami. E na whaeilo e le pule o maliu, le tamaitai a Emma Hoskin, o le whaingata o le whaatino o whaangotanga i se tasio no whanga, ua tele i tangata o whaiwhaiva po Rock Fisherman ua malili wai. O se vaenga ua ieta ua o se itu ua tele ai whaasala o whautuanga i lunga o wala o whaasala e whaeilo mai ei ma whaamalamalama i le tele o awhianga ma le saunga le mu, i le tele o taimi o le anga i atu e whaangota i lunga o papa maa. O se mata upu wo o ai lava i na tu umai ai se whautuanga se pule o maliu le tausanga tāluai. E te tau o na toe ilo tu la fono. I le te tau o na wha malo sia o na ofui na e whaiwhaiva uma Rock Fisherman ofu whaola po life jackets i taimi e anga i atuai mō whangotanga. Inisa tala o whaasala mo le tolu maasina le lii e suafa ya Shalvin Kavish Swami. Se tasi sa avea ma whaatonu o fuafuanga mga aluenga po le vaenga o ta o le project manager mai au kilani. O le nei tolu maasina o le avao iai le nei tangata mai le whea luai. I no fuanga e tapu ai mai se lava i taimi o lana sa i le whaaperitania a sentence that restricts an offender's movements during their curfew. Ina ua whaamaonia mo lianga le tau whaavalea e peo na whaalia le reporting mai le Radio New Zealand. E lata lava le tolsuru afet le tāla le tupe na ia whaavalea ai tangata mai lato o ofiso no ngā tupe. E whaapea o ana tarasanga ia au nanga e mo ofiso swani ai meise lava tūlanga o le COVID-19 maleiva. I le taimi na alia e mai eia awhianga o le nei whaama i le tausanga lua o. I whaamtalanga i le nei mata upo e whaapea na ia tarasanga mo se no ngā tupe tawala mai se fuafuanga mo pisinisi la iti. E ui nā tele au sia tūlanga o ai einga le maua ino ia tupe. Whamawina ni ia tarasanga e whaonga ai le pisinisi o whaingoina le Swami Investment Limited. A o le mea matao tia o lona whaia leo le tarasanga e ui e le o maua ni ngā luenga le nei pisinisi. E mai ai fole lua tausanga o ngā yoinga whaasotu la fono Shalvin wo o atu le tosfu lua afe. Le tupe wa ia mawaina matu i lalo le ngo o le se company o whaingoina le North Shore Plant Holdings Limited. O le nei se leni na whaaluina i whaataunga e pei o mea ai tau mawha ma awa malosi. Whailo e o atu le luasu walu afe tolu se lau 5 sfutasi. Le tupe na tau 5 ai le te tau lava o na ia mawaina. Whaamanino le sue le ofiso tupe maua po le inline revenue o whao ngā ma le te tau e le nei a li i po kalame na whaatino mo feso soani o le COVID-19 maneiva.
Ua whailo le whaamsino ia Judge Deborah Ann Bell, e ui ua leto e mawala na avanoa whainga luenga o se whaatono o fuafanga mga luenga mo ngā luenga whale po le construction industry ai na maitawina lava le tūlanga o lona tangata ma lona toe tutongina o le luasfulfa afe. Ua whaamaonia ma whaasala nei Shalvin ma ua whaatonuina le whaamsinonga e tutongi atu le wha afe tolu se lau li masfumaritasi o lo totoe. Maitala Mulmuli. The 18th pick in the 2026 WNBA draft, the Connecticut Sun select Charlize Ledger Walker from UCLA. We saw o le whaalawiloa ina leo le suafa o te maita i New Zealand ia Charlize Ledger Walker e avea ma se tasi o sui o le aua le Connecticut Sun a Amerika i le vaenga po le taalonga o le basketball a te maitai le WNBA drafts. O se tasi leo vaenga ta ua i tau mawhainga ta maitai whapea fo ia li i le taalonga i ona tūlanga whaapulo fesa. O le ituma o ae le mawai o le avano Charlize Ledger Walker i le tūlanga o drafts, o le aveai o ia maulua i tamaitai mai Aotearoa, ua ausia lea mataatia. O le nei tamaitai o se alo Samoa o se Maori foi, ma e iai foi ona whaasino manga tonga. Whaalia le nei tamaitai le tāua tele o ia avanoa, ma ia whaasoa, le te le o le avano tamaitai New Zealand e ausia ai lia mataatia. Na whanau mai, Charlize i Hamilton manaola e se ainga e tale nia lava ile nei taalonga o le basketball. I le tausanga lua o tasivalu na amatai o na taalo mo New Zealand i taalonga le taupulenga, ma aveai o ia matangata taalo au pito i laititi na taalo mo le awa le atunu ile na ole se fulu ono o na tausanga. Charlize Ledger Walker e lona ono i ai sui o le awa le UCLA na piki pe na filfilia i le afa amoe moe o le WNBA drafts. O tāla whauna o mwhaina tū whātasia lau Radio Samoa mō lau whaafunga anga lene tū lale aso, whaafutai whaafunga mai, tō whaasefua. Le da wai fa funga i tātou tala i vei whanua o le nei vaenga o le awoli pe ona funga dātu mtāpirina e le whiunga ia leulua i li Aisha Hucha le vaenga o telefou. Ala tamo seisi on whapoponga i le awoli a tai au bea tātou wolia i le alofa malanga leo le tāpa au sili luga. E mo te mei o le vaenga nei le tātou tala o le tau mo le somla so a tai au mo au ki lani ma Samoa e pe ona una mai le official va ai tau mo lo si la fia. O le sofa mai e tolu wa vasolo ai wanga fa solo ina fa tupula ia le langi le lei taimi o le awoli mo au kilani e angi mai savili mai le tui sifo e maa losi langi mai i no fuanga ta alai lai pita i e vai ia langi mai o savili i le fiafiana nei. O le mawhatwhana o le nei aso tofi le wha tawhiti o ngā luenga e lua se fulu tikeri o le maluili poa na nei se fulu ma le wha tikeri e ngoto le la i le 25 minuta le tulai ono i le fiafiana nei. O le venga le aso antai au mo au kilani o so ane le la i le toi se fulu tolu minuta le tulai fitu i le tai au. O mai a waoa mai ono iaina i wanga e tolu va vasolo ai i kilia i taimi o le fiafi. So vili angi mai le tu i se sifo fa solo i nangi mai i le tu i mātu i le fiafia tai au. Fa talo fa tu e lola i lo tanto utru i Samoa ma lo ngā lua ma lo le whai o le whaiva o le vainga nei le tanto talo le tau mo o tau i le nei a so tofi. O mai o au savili o matau polu savili mai sae o lo ofitia i pēr Samoa mai au mai au manai timu e a fia i le turu i ni siu taingi. E tai o le tala fia e le ai se fautuanga po se laptainga o wha malosia mo laufunu o Samoa i le so. O le vaingala mo le rea so tofi wha mai e le lei winga o le tau se i vanga da ai nei timu. O le vaingala so a tau mo Samoa o le ato ulu va solo ai ia nei timu. So la kana pio nei winga o le tau i le somala so a tau a muna mai le lo fiso le va ai tau mo lo si la fia. Shake up, I'll bring you some more. Lua, lua, boy.
tasi minutu telele July tolu vai fo tanto polokalame musika ma fa fianga tai tolo ma o ele fenga ye maga wenga tutu ma faiva lo filima ele nga tele le fantu ai nga topsi ma lo le faiva ma lo nga lo tali le tanto filo inga ma lilo ma ya vai se temio le so Tuala tula imaia sautao Tui savailu upe moni e la ufa alongo Tafia taulia se tufanga so malo Oi Samoa Oi Samoa Oi Samoa Fo ngai to a fia malie isi au tulani ua e masani ile aini usamie Sia fo ila ulu se va ia moto Ole la male masina olo uanga se toto Olo upale uale so Ua matusia la ufa asalo Ele fai so ulu to ae aloita ile fa alongo Auewe tali Soria ete whaanoa Ono ua lufa lena dia ua eloa Tasilua tonu fale alofa Aeliva ila utautama Ua lave aio umama Mau utotonga Sauio tau ta eva le o Peta tenu nofo ile mali e o si o loto Awele I eto ema salo fuma Pe ete tali tonu pe ata sola I mauma Tali tonu pe ata sola I mauma Se la au e fua tele nau Mua tamilo milo e muli tau Upe va e tasi a e faa e tole lau Timu maa fai malanga lo le pe asu e se la au e fua tele nau Mua tamilo milo e muli tau Upe va e tasi a e faa e tole lau
se la au e fua tele nau nau. Wa mua tamilo milo e muli muli tau tau. Upe vai tasi ai faa e tole lau lau. Yeah! Pe ale alofa, pe ale popoi, pe ale kaele, pe ale fefe, pe aga apo, pe a soa ai, pe a fai kala, pe a kaula malama. Timu maa maa fai malanga lole, pe a sue se la au e fua tele nau nau. Mua mua tamilo milo e muli muli tau tau. Upe vai tasi ai faa e tole lau lau. Yeah! Timu maa maa fai malanga lole, pe a sue se la au e fua tele nau nau. Mua mua tamilo milo e muli muli tau tau. Upe vai tasi ai faa e tole lau lau. Oa usa sa fifia e lo tolu e musika. Kalene wa watu e pen ile fakitai ya fifia ala fifia fakia. Tasalme e manuia ya kalmukoina. Little tolo imatautu malepeni sun lalai mulinu etai tu pito ia pia sio untau langa manaya le fepula fi mai le sami ota umau fetu ile langi wasulungi ya umasia utani a omasa bali bali le masina se i susulu ia samoa lo umatundu se i fai ma fia ia la tenge matama olo sisi vai ma pepese matata la to ulele na omae mane la lo oleni na oa umasia upele tangi mai lewati olo otumai imatapele ai omae va masia upele ta oto ai o pese matilo tino atu isisifo olo otumai ai le casino Mauna moli pa ata amilo milo Beto se peramitai ai pupito Le masina se i susulu ia samoa lo umatundu Se i fai ma fia ia la tenge matama Si vai ma pepese matata la to ulele na omae mane la lo oleni na oa umasia upele Watonu matatau ingoa Wapa ingoa Samoa Leteni nau le Pasifika Wafai mamita mitanga ya ita Faapea ona lauiloa Ile lalo langi atoa
na tu uailoa ai o ualua e mawha tali tali la upasi watu mule pasi le se avanoa o usa vali vali loa so solo waitua le tasi o pasi o fa afoe mai e la uhani hani hani le se me wangata ai lo ufia fia ina wawa aya o edia amata tunei paso umalava lo ufa atali pasi ile ala se afatala e tu ile pasi matangata po o se seleni a se fela ukesi se tupe e a ai atamaiti watu mule pasi le se avanoa o usa vali vali loa so solo waitua le tasi o pasi o fa afoe mai e la uhani hani hani le se me wangata ai lo ufia fia ina wawa aya o edia amata tunei paso umalava lo ufa atali pasi ile ala watu mule pasi le se avanoa o usa vali vali loa so solo waitua le tasi o pasi o fa afoe mai e la uhani hani hani le se me wangata ai lo ufia fia ina wawa aya o edia amata tunei paso umalava lo ufa atali pasi ile ala Para
Vianga sui fefiloi le ni vaingo le woli te tolu mo ia ngā wenga tutu ma whai valo filima e pe ora tofi e lo topa i malo to manu malo la vale ngā lue malo le o no sai tutu mga wenga pe ora kapati ai le ria stofi le fanta fite o ngā wenga ale manu mal pa i ola tātou taro e laganti tono New Zealand fa pe foi e taro e mau olo mau me ele tautu ala nei ele radio Samoa toi wha mada tuantu e le ola le leitio fale ma le leitio ta vale le leitio foi le palaka e le pawa e ma le leitio e alui ma se i vanga da i lau telefonina em foi ono la i lau Facebook ja, maar YouTube ja toi foi ja ma apps nem van jone fa longoi e le tanto wala leo ja mi sei sa mo e lungo le tasi ono tesi ma le tasi famo ono nga wengo lo fa le le tanto po nai Henderson lova ja so le fa nga so lo nga wengo le toi fa le ja o ia po fa se lau i le amo ele na tanto la le tio ye mo si le tio e fitu a to i ele vanu i le radio Samoa le mo tia i ala tu fa se longa ya ma ole mai tawina fo inisio ala leo o nawa switchanga il fa mo e pe ona i le lima tol tasi pi ai i longa o le amo nawa nga i le fa mo i le terminate tono New Zealand ya o tanto la vai ya o le tanto te fa nga ina ya longa o tanto social media ya me se le penga te fa i langi le radio Samoa e fa pelea ona a wina tuaia tanto fa se longa i le terminate ya mai ona to fa le le tanto po ja ona toi foi leo tato ile tulanga pe ona masania im fiona fa funga mai lo mota e polo lawa ja antoi foi ma tono la ta vali a file ola bluetooth fa la ta vali na ona fa ola la vola tune in app fa ola lungo lectio la ta vali ja pe ya le ka ke mafuka ko ngi ka ko pok fa sala ja le a fo ya ka ko va ile ye o lewa yo e va China o mi pama au e te mai ai la leitio yo o le na matantu la va ile sunga fuale fa salunga e au ai te popoli ele o la leitio na fa le ton yo o le po fa salaula fa ye nga wenga ina de te fa wa al want to tau la TV e tongi fa fo wa yo mai ma we pe an tai lima ta lan ta o TV malinchi a we ke mai ha yo o nga fu fo ko a ke a mai le me nga e a fa ngai nga fu la ko ka ngo ku nga le ki ele o ma o le ki ele o le ngilo le ki o le po fa sal la la fa ye nga wenga ya o le mafua ngana wala yo na motsia o le lava ona ka ko fa salunga ile ni vai ngole wodi a fai o lai ta fiele to ina po le lo motu le forma ave ye telefoni fi avia i vai pe o le wifi o ile no fa ngana e a fu fa motu ya ona tu le ia i fai fa fonga mai lunga i ya ngaki ala ia le yo nga au ka fa ai ku wai pe alu male ato ya le tanto wala leu e wa o le tulanga nai pe o na moli mawina i totono le nei aturu e le kai so ya tato i samu tele me mawhai o na tato wheo ai a le kungoringi a nga umalava nga ingor ki wha longo le ki ope maka mai le e lungo le TV ya e alua kulona ia koe whapea ia o le aska ko kausinga o le awau ia umar kausinga o le uli a whaangaringa le moe ingu fuala ia koe whape foi la ile ia o le alaska ko paunga o ngia viafia ia o le bena tupu nei aturu se i vangana ila tātou potonga mwha foi le ma sanina e alu inga fuka a mawaile o se bia ke kawhawa o kako kawhawa kaka ia kongolonga i ai tuli pantea va talvantu le vainga o le tanto por kalame malo le faiva e va be foi ana suamasi e mo to umala vale ma futo mi le vainga le awu e le tana le te faita o tuai o se swinga tele o le afa pele ona amatalia ile aso mua o le masina o November ile nei tau sanga yo e fa te taulea ile mele ta o le Warren of Fitness mana tua a le se Warren of Fitness pe wa expire la Warren of Fitness ele ma faiona le stala la ta vali
ia antu tu umie fo ia ele fa pe ke ia wa manga loi ia le fainga o le afo le tongina le le stala o la ta vale sei vanga na wa e alu ta o file ta vale le fanga ina le lunga wala te tele ia e yentai e ngalo ia ka ko faile me nga uma ko ile pe pole warrants ia uma ko me le pe pole skana fa ku lo ile leo ia o mai lo mal sana ona e fa pe shot ia nga lo au ke lo fa Eita, o lewa whaai lo mai, o le a iaise suinga tele, o le a whapele o na amatali e le aso mua le masino November, o le nei tausanga e pi o nanta ua lea. E le ni minister leo whemalanga inga le li i o Chris Bishop, e pi o na whaata titia mai ai, ia nisi o whesuia inga, a misi lewa i le tūlanga o le Warren of Fitness. O le ni whaasilsilanga o mai a lea o na whaai lo mai. Ile mai ai ona faia ia whaatala male mamanu lau tele o le atu mai whamaile whaamtalanga e o antu le fitu se fulu ma le 5% o tangata ia sa silingia ile nei whaatala noanga la tote langolangoina o le suinga lai whaapea whamai o le aso mua pe mai le aso mua November lua awhelu ono o ta vale ma e ile va o le whaatau sanga ma le se fulu ma le whaatau sanga ia lo lato matutua pe na lista laina i le aso pe tua atu o November aso mua lua afes fulmaliva o le afa pele o na suia mai le tasi le tausanga e whai ai ia le siaki o le Warren of Fitness a ngai i le wha lua i le lua tausanga mawhai o lono winga o ta vale ia na lista le aso mua November lua afes fulmaliva ia po o tuatu o le whamaile tala, o le temini e tasi le tausanga le whaiei le Warren of Fitness. Ai a mata tu le so mua November lua whilu ono, ta vale umana, o le e whapea maile whaamtalanga, o le anta i lua tausanga ma whai le Warren of Fitness. O lono wi, o le a avi sea fo i lea whaalawe lave ma ngasu. Ia tātou whaasoa fo i le tause leni. Ia ena pangwa alon, ai ai la se me fa le tono le tava le tono lo tau sanga le o longo winga e fa ka dia la se ionga se ilonga ko fa ile si Warren of Fitness o le isi na o nei tu mai le so mua November ile tau sanga fo lua felus football fitu o ta vale ma ile vale o le fa tau sanga ma le football fa tau sanga na lista laina ile aso po tu antu o le aso mua November lua afe se fulu ma le tolu lea o le a whaia foi ia le swinga mai le tasi le tausanga a ngai i le lua tausanga e whaia ai ia le Warren of Fitness o ta vale ma wila afi po tātou pasika lesi talaina ai le i o antu le aso mua Januari i le tausanga i lua afe o lea o le a mo mia o na whaia la Warren of Fitness fo e whaatasi i le tausanga ai le o le ta iono masina mawhai ia mo nisi o tātou ta vale na mantua a tuaila o ta vale o lono winga e taua na mawhai le Warren of Fitness te mineila lea e whaimai ta iono masina mawhai a tātou Warren of Fitness o ta vale tuaina ai o kula i le aso mua na o aifo o November i le tausanga fo ia o le asuia mai le ono masina ngai i le tasi le tausanga o le Warren of Fitness mo taavale fo wa ka avale fo lua afe lua ongo lua afe lua lima o le whamaile whaamtalanga o le Warren of Fitness mua lava o le awa pelea o na whaongaina mo le wha tausanga o lono winga a whaie wha taunau taavale le tausanga nei o le taavale le lua afe lua ono o le Warren of Fitness mua ngala pia koilunga whako a koe whailisia Warren of Fitness i le tausanga e lua afe koutsefu wala ta imani na paule me tarusi aua nge iai se itanga o le tau o le whainga o le Warren of Fitness o lono wingala o le a kaule pisi ai fo ila matatou whale insinia wau ke whaia kure keimiringi e iai whale insinia o le makua pisi lava onga o le Warren of Fitness o te vale mama e iai ia le mamafa lea e ilano ifo o le tolu ma le afatani
ia o le kulanga le o le ayai ia uisi vai nga uma ia o le akakoanga ia puyai o le sala mo le afoi mo le talia le o le fautuanga e suipa o la ka vale me le fai o isi mea o le asi tia mai se lau limas futala anga i le kolu se lau limas futala o le suia le o pa o la ka vale ia malele fe kau i o pa o la ka vale malau ka vale ia o le nga se lau limas furuanga i le tolu se lau limas futala ia e fa long tatele o le asi tia tu lunga i le afe kala o longo wi o le ama kwa i kaunga ka o le molementa o le infringement fee mo le foina le o le ta vale ia ma o lo ia i le warrant of fitness wa expire mo le lua masina ia a fai ia o le a maua oe o nei wa expire le warrant of fitness Ioi, ai wa ova kuma le lua masinga i kere i uska i ale lapta inga o le asi i tia mai le lua se lau tala le sala a nga i le tolu se lau lima sfutala ia o longa la leo si a kako mele o lona wing o le a umi le taimi e whan wa i e lau ta vale ai o le a ke lea wai foi ma le sala pe a fai ia i te leu sta ia tula fono e pei ona tu uina mai Ya u ia mala fai ka o ku ia. E ele ke mi ngalo ia ka ko mei o ngalo ngimorga. Ai ia foi se kai mi foi lele ngalo si o. Ia le ala sangwa mai le lu se lau ka na lo le ustai. Ia mala le fai o la warrant of fitness ile over antu mala lu masina ko lu se lau dimas furkala. So ka fiola. Ia e ala ngamia. Ia je lo e toi fa mana tu mai foi ile vaenga le. Ia i tanto umalava ai le ia uliele so mua o le masina lea o ai fo o novemba i le tausanga nei ia ma novemba o le tausanga fo o le ka vale fo lava la kou ia fa kau lea so mua o novemba fa kau sanga e nei le warrant of fitness o lau ka ma kau kia ve kau le ia ma le la mo le mole o pa fo o lau ka vale ngai a mai sola, dale la upola vai, por si se le la le se va le mi paipa, le mi alata, feo y le cava, es un lui tintanga. Y sale ai mi toilet paper, ai o mama na ala, la sulu y o la faun, mala o fua moli fango moli apa moli faun fauna.
Just think a minute. It could change everything. Think a minute. Are you a yes man or woman? Do you always say yes to everybody who asks you for a favor and help? Some of us just can't say no to others. The problem is, our yes often means stress to us and our family. Because many times, saying yes to one person means saying no to someone else, like your own mate and children, and your other responsibilities. Of course, we need to care about others and try our best to help those who need it. But we must also know our limits and that we cannot always say yes to everybody who asks us for help. Learning to sometimes say no to others will mean yes to your own family and responsibilities and give you less stress in your life and home. Remember, you're the only father or mother your children have. If you don't do your job of loving and teaching them, no one will. So our family life at home becomes tense and angry instead of a peaceful, happy place. So when someone asks us for a favor, we must decide if doing this for them is actually helping them. You see, if we never let others take responsibility for themselves, then sometimes we're not really helping them to become responsible and successful, since we're always doing their job for them. So just being a yes man or woman is not always the kindest thing, or being a true friend. Other times when someone asks you to do them a favor, you don't need to answer them right away. You can tell them that you're not sure, and you'll call them back. This way you have time to think about it, and check your own schedule and responsibilities first. Maybe you can help this other person, but at a different time than they asked. Often people will still be thankful for your help. So if you've been stressed by always saying yes, giving too much time and energy to helping everyone who asks you for a favor, and your family's been hurting, since you're neglecting your responsibilities to them, just ask Jesus Christ to forgive you. Jesus will help you learn how to wisely choose when to say yes and when to say no. Just think a minute. A sus
tuai mai mosisu le o toi fa wina mai e visi fo alo le tatu tro so soni e male AI I o e ka fiolai so no kan tuai le polka mena le think a bit more ma o le divine o le woli o le toi fitu mi tu na tale o le tulai fa tale fa without to tala mai entro o le Pasifika malalangi pe o le tapena mai ai le fale tua ya Miriam la toa po mari tali telefoi le tanto filo inga masilia ia fiafio stofi tasi ma le fianga ya lilo mai ava mai na vai tali si ola mo tanto filo inga le ya woli po le di foi fiafi wala vanisio matau pe on silo fielo to pa ia malo o tau malo fa 5 kilometer ma kilingi ta ale vive ingo la fiango po tasi faleari ai se ifa fia tumo oi le lupe uluiva o te mana tua e fia iloa funa la uaina o ita mai po tasi o te tiuai I le lalolangi si o unu ue ua nasi le tangatangai uai e le fale mai ma fale a o na papalani o matai e iai le vai o fiso tafe atu I le sami ia I male ala la o papa ua fai le ama e vai vana e kouta si ua siri le matolasi manu usafe si o umatotu mai I le sami sao ia la ia e te tali tonu ai awa o si o unu e se male fai me ama fai tu uloa o ina fai solo le mai moana I to tonu alo unu o po tasi mafanga malama e susu ai tua tangaloa fio mele isea o ali isa ona o si o unu umai anamua o te levi I valepe o te fai fua o se tala o naia upule ngale faale tonua I ava se tangata a fai e te le usita I te uoi I le pama a fai ua fiu o le nuku o le asavali loa I le ala e pota si ua sili le matolasi manu usafe si o umatotu mai I le sami sao ia la ia e te tali tonu ai awa o si o unu e se male fai me ama fai e lua tapua I nga autu I si o unu le e whakasa mare katoliko anga paulena e mori a tau na ngai le atua mo tangata uma ina ia manuia a inga I le malo o le atua pa amalo tua tangaloa mamele isea le uso ali ilu filu matau lang yu atoa le tele o malu e nga ua o
uwasili le matolati Manusa fesio umototumai ile sami Sauria radio Ese salito duai Awa osio unu Ese manefai memafai Si uwasili le matolati Manusa fesio umototumai ile sami Sauria radio Ese salito duai Awa osio unu Ese manefai memafai Vali vali uani malu le taua fia ina ua tua na ia tua le lai taua ne sousi e te tiua ta fao ane veliu liua ile solo tamaitai sa vali vali ne le naungantasi sa sala e manongyo na tou la langa ali mana ia le pega solo Oh, my tato, ya Samoa Masiona Lavanu. Oh, my tato, ya Samoa Masiona Lavanu. Talafalava o se whaapoponga o talafou ale Radio Samoa. Whai mai alo malosi lava le whaamoemoe o Amerika o le ai se Havanoa o Samarienga e taunu iai ma Iran. Whai mai le CNN o whaamtalanga mai le whalepaepae o tāuai e ui e fōringa o Pakistan e ono whai ai tala noangalo na lua i le vāo Amerika ma Iran a o whai roa le minister vai whafo Iran o Abbas Arakji o lo tumo pe fōina no te ingo Tehran mo se fide mu le mai o se whono tanga na whaia ma le whaarurunga o le Amia Pakistan. O whaamata wana le Mediterranean Iran e whaatatau i whera o inga i le Sami ula ula po le Red Sea pe a whaia whaau pe le poloka Amerika i wafo Iran. I se ripoti la tamai ia Israelu ma le panona wa mai a tala noanga i le vāo rieitu e lua ma wa ripoti alo tala noa nei le kapeneta Israelu mo ni awala e tau fiai whetawinga e pei ona iai i le tu o le larangi. I Peritania, e to lua wapo eina leo leo na o se tau mawhainga e susunu se sunako po o se malu malu tā puai i le tu i mātu o lontona, ma salomia o ni ospa inga ua whaia whaasanga i tangata iutaia i lea whae tū. O se di e whaasu rona tausanga ma se tama e ta i e whaasa furufitu tausanga na mātutua na po eina i le taulanga o Watford i le tu i mātu i se sifo o lontona. Pai mai leo leo, le tau mawhainga sa tau la i le whae tū o Finchley i le tai au pō le asalulu. O ata mai le CCTV, o lo i loa le lei ai tangata i e to olua e pā auri o lava lava, ma popuni fōlinga, na uru fale le sunako ma o la tuwina ni whangu tio ata se lua, e lata i le wha malama, ma o la tongi na ne fo i masipiliki anga i le fale. O te tonu o le isi whangu e masaromia sa iere penisini, le ana tae ina ua tongi le piliki, a ele i mumu le whangu, a ua sosora esa i la uaia, ma ele i whaaleanga ina fo i la se vaenga le malu malu, le i fo i se tasi na whaamnuria. Na longo ina se tasi lau whainga renga i le no whanga lea leo leo, ma whai ai loa su e suenga, e manatu leo leo o se ospa inga ua taulai i tangata i uteia, ma lo o wha wau nei le su e suenga. I Turkey po take, ai te timai pe to avalu tamai tia onga ma se whaia onga to tasi, o whase o tia ma i se to tele lo whamnuria,
I se oso whainga na whaia I se a o ngai le tu I saute o take, pei o na whaamania mai na minista whaalo toi whale o lea tunu o Mustafa Sifsi. O le whale mlawa na tupu I le Isa Kalek Secondary School, ma sa manunu aire to se furu tolu o tangata o isi e tu ngā tele manuanga. O lo ta ua le BBC o le tamatiti se furu whata usanga na whaatinoina le ospainga wa mariwa I le whale mlawe. Ma tupu mai le whale mlawe le so, a le vaya senei lawa fo I le to se furu wono na manulua, ina ua ta whana e se tasi fo I ta maonga, I le tu I saute le atunuu, ia mai e to e whao o I le oti I ate I lava murimuriane. O lo whanga soro su e suenga I whale mlawe umai e lua. I au se tālia o lo sai nei e leo se ri I pāngo tā, wa se seo na whasa o loto le vasa nei I New South Wales. Whamai le 9 News o Kyle Quayle e tolu se furu rima tausanga sa turi na whasalanga I le ngoi ma le wha o rima. A na whasa o loto se mai I le asorua o le vasa nei, ma o toi whaia nei sa I ringa leo I lea tangata e talitonwina o lo I le wha I tua Newcastle. Whamatu mai leo so na ata I a sila fia I tangata ma I a bawe na longo ina la tau, pe a sila fia ni whamtalanga. O lo whamtalaina o se tangata Apoliki pe Torres Strait, ma o whautuina tangata I a longo bawe le Crime Stoppers, pe a sila fia se whamtalanga e whatatau I le a li. Ma le tera mulimuli ma le atu Solomona, o lo o musu fo I le kovana sila le atu Solomona e wala au le pale mene o le atunu, e ui ua mai a whaelo ane I le asara nafi le whae unga le whaamsinonga mawalunga I le mata upulea. O whaeloa le ripote o pito la tamai o le mata upule nei, o le ua tuina le apiri le malo I le whae unga ma le whaamsinonga mawalunga, whaatonu ai le pare mene I a wala au le fono le pare mene I te tonu o le tolu aso. O lo I fiti le ri pare mia o Manele, mo se fono tanga o na oia o le te fono o le Pacific Island Forum, ma whato ato e fo iane I a le aso Solomona I le aso atai au. Pa mai do fisa le pare mea le Radio New Zealand, wa mai atu ina le roia siri le apiri le whaamsinonga o piri, a ato ai ma le taro sanga I a tau fia le whatau ina o le polo inga a le whaamsinonga. Te ena foi la le kovana siri fina ngalo whaaria o leitu ngā ngai, ina ia whao ngalo na marusi anga o le kovana, e wala awai le pare mene. Fai mai a ia, o le awhato a whao ngā le marusi anga o ia teia, e wala awai le pare mene I le aso, ma le teimi tala whengai. O se teimi o le solo o whaatalitari ai se isi tali mai le whaamsinonga e winga I le nei mata upu. Ia o tala ia le video sa momo lau whaafonga mai le nei aso, manuia ngā renga o whenga iai. Radio Samoa. Taslima Ivatolu Amo. Sala tata boya tu te musu mata puni mai no utu. E te so ona ma a papai ma futi atu lo ulu. Wa fa a di no poto ya upu matala ando lo mi ai lo nga sala. Wa e fa anana ya me anda pai wa le ba no mai. Sasangi mai lau telefoni ai e tu la ima e alu I papo. O winga ia e te no fo mawai e te mana o te masalu salu. Wa e asa e mafa ale o tele mai le sanga taulu o tala noa. Au tausa e umane a fula ukuka o le kopai koko Samoa. Sole tango la sipuni tango la palusuka ta ualewa uma le falawa mata le pule o e pepi anifuka o tele isau ise umbukuka tele isau fo ise palusuka na o sawi ate oe ona o le tapa ai unga o le pa ai foi ponga le wanga mosu o yasu uma. No ovilo ai na le pengengo ngengo ai o lua mata malontina o la mutu no ilo ai o upofa amatalanga o upufai fai ia te a wangau le tosi puni la au
to ai le amo fau ai longa te loa lo fa ano no o te no koi le so asoa wa peito se tama i te nei titi le fa amo moe no to moa wa peia ua se pui mu i le pui no le pato anga au lo e ta alo ane iau pa anga ai fai au masua pala pala so le tango la se puni tango la pa usuka ta ua le wa uma le fala o mata le pule o e pe pia ni fuka o te le isau i se umukuka te le isau fo i se pangu tu suka na o sa ia te oe o na o le tapa ai unga o le pa ai poi ponga le wanga mosua ya so uma Pauki ma le pese tango I lau whangu sokai o e ma lau sipungi la au le wanga. E le I saua ue whai pui po atu le tau aingana o sau te mafuta atu ia te oi. Ea, tālo si ele o koe kupu se mea whapena I tono na I o tātu ainga I le nei vai tau. Ea, o lewa e se le tātu talu fau lewa tātu iei. Ea, launga tasia u mātanga ta umai lau silsila ma lau vai. Ina ia awaini to e mawani lango na whaapena o le whaikama whaapiko a fisi isi e whaasavalis e whaapena le rei o lang tālo sia e o tangba mau tātou mātua ma lea tūlang awa o ina e a fua mai eile alo whao le si les e o ina fu i a fua mai eile vives e o le mela le tati atu e o au taf ai ia utangi a fu ila e tātou whanau e whaipoi ia Malaysiania a e alua kui o il fale o Malaysiania sol se kam foi e kurunga e lo foi se fe e le va pe nga le alua kwa poku sol ia foi kai e lo fia ngo fo mi ko ngol poku ni le manga ia mai le aso o le me fai la mai faf kilo foi le manga ia o le sulu mai o le lama le alo fo le tu ia le ka ko ke mawai pele o la mal malo si le aso
Le meanga o le poku so le ke o fuka ikaia so le lo lava. O nga engo fo ngofu kongo le poku. Ia mai lava i le po arua koe maleau koe kau i lesi po. Koe arua koe malesi au. E pasa, fai masau i fafo mare poku. A jalava Jeffrey Pope i Nancy Williams. Ia maka kou ia fia ngofo i kongo meanga o poku. Casa Beds and Appliances, o le tali o manaonga, I o loe whaatotonga ilo mauta, ini taulelei, toi anangata, e mawai moenga ngao si tutono New Zealand, wha a pese tino fōa le potumalo lo, lau aimano fōa, TV, la au pese, usa aisa, masini tā lava, telefoni fe aviai, maisi. A fiu ane loa I le whawhituwha Great North Road o tau, po le tolo fituiva Great North Road I Henderson, le Casa Beds and Appliances, telefoni o valu se lau, lua 5 valu, o valu se lau, lua 5 valu.
sunga o whenga whakao e lo kawale fo maunga Max Ila. Senga o ka amilo e o kilangi. Mo koe foi mai lava i o Tara i le Tire World and Auto Limited. Lea ma o aiso skoi ngā meg ma pa o kawar. A ole me Pico City. E ngā le lua li makalalwa ia so le kokongi. Le Tire World and Auto Limited e te moa i ta avale ma pa o tau ngofia ia New Zealand antoa. Mo fo i se ti mag wheels mo so se i tu ai ngā ta avale ma le telewishi au unanga. Warren Fitness i le na ole se fulu tala pia i wha i lo i eina e wha afafonga le Radio Samoa i nei wha abitoa. Talia wins quotes, cue cards maisi. Walau lo le Tire World and Auto Limited i le lua fitu tasi tolu o mo pa o ta avale o le lua fitu wha tolu lua o mo le whale inisinia. O le pora kalame o le ngā ngaifo whaiva malei a taua savea i lunga o le Radio Samoa. Ua mawhai o na awi nātu ona o le fesosori mai o le Pacific Specialist Healthcare. Ma le tonga fitia o le ngase ngase o le fatu. Ma le ngase ngase o le kanesa i whale ma i e lua i Nandi Masuva. I le atunu o fiti. Asia siane i le upeka ta whailangi. Pacific Specialist Healthcare. psh.com.fj. Tasilima i Fatolu Amo Radio Samoa. Aloha se antu le taimi as fulmaliva minuto tene le intu lai whai le rivang o le fiafi toe wha talo whantuai. Ia ilau mai mo malau wha funganga wha uawina o le programe o le awoli ma fungamua. Se yo le intu lai ono le fiafidei ono lo o jo e se le fionga yali a tau savea. E nisi foi o tua ngia wha le a inga toi tali mai. Ele na vai es foba tanto o le lo famalanga le o le tua stasio tala fa no e pe ona lipo tia mai le divang o le fiafi to lua tangata wa maliliu e se fa la lave le vai ia po se vai tafe tula tane nai waikato ele ai po le township o Karerau e pe ona lipo tia mai le matanga alwenga o le leo o mai o le foi o le petuso le afas futasi ele tae ona leila. Sa fa pele ona vala uina i le fsosani momua. E anga i antu lea i se li poti ia o nisi o tangata. Sa fa pele ona le mawhai ona o ese mai ai. Se tasi leo vaenga o se vaitafe pitai. Ia ua wha maunia mai le temi nei wa to lua soifua ua ma umawai. Nā ngai antugai le ambulance e fsoswani. Ia pinta iane sa le mawhai ona wha sawina i la tau nei. Sa ngai antuai fo i ma se helikopta. Ia pinta i ua le mawhai lava ona wha sawina soifua i la ua nei e to lua. E pei ona ta ua mai le tātu li poti. Ia e wha miksi antuailenga ngole tua i ahinga ua mai ma sani e leo wha i lo maia. Ia po ai tonu i la ua ia ua ma wai o la ua soifua. A o lumana iai ia le toi fo i antu o whanau i le aonga. I le nawa i aso fau. Ia po whianga iai tātou mantua ma whanau i nei aso i alo toi. O tu wanga fo i o aonga a le whanau tautua nama. Oe a misa lava peanga i antu. I mene i o sami i a le ngata fo i leo swimming pools po o vain tuloto. Ia va ai wha le le whanau po whianga i atu iai. Te i lawa mo toia whaina stasi e lea o lo o fia toia o nei tai au toi foi leo le whanau a onga i le dawe i sfoi le asonga fua pe a tātou au lia i le alofo le tua Salam on my name, blue little tau little ngona.
tala le avano Paulea ia e manatua Kako ngwele si fa alua saulo E alu baby What's tala le avano Aya e koe fia foi mai Vai o nguku e a fei mai Si me malona taui Oh yes o se me lona taui Si me malona taui Oh yes o se me lona taui Oh yeah Sele Wo mare me angai le baby ongoa Te vangi ko sau kai ua maua le a vangoa Kako kasi ai le se koe whaalua Maole alu i luma sole le se fo i kua Sele Vai sau me ka alo le se ola E no kua ka maa e ku i ei wha koa ola Sole O awar kanga ka ola i e la ngoa Mai na uala whai a oe se suma ke le la ngoma Ua e fia alu baby What's tala le avano Paulea ia e manatua Kako ngwele se wha alua saulo E alu baby What's tala le avano Aya e toe fia foi mai Vai o nguku e a fei mai Si me malona taui Oh yes o se me lona taui Si me malona taui Oh yes o se me lona taui Oh yeah To the general. So gas got a bar. Yeah, gas at the guapo Kia le mea Lue ma ilalo, ma ilalo, ma ilalo. Lue melo lima, melo lima, melo lima. Lue ma ilalo, ma ilalo, ma ilalo. Lue melo lima, melo lima, melo lima. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ese que tú eres, lue ma esiva. Awa o mami le kai kai ka. E fa o ngamai o le música. O ka to se le fa America. I wanna feel like the lue ma se o le ye kenye. Se mami
Vivianga mola bana vonga luenga manga se singa le divang ole fia video o choi luse fulu lima minute o lo choi ona tale o link July lima tale lima muda so tanto tala I vai furu ma tala I ta longa e lenga ngana peri tani e fai mali lo sai lungo le ala tele e ma wala si sila wala fa si sila e kanga le sila e san fa si sila
Vivianga sui fe filoi tu va ciele le suma ya DJ Dave moli moli o e lo monta malo lawa il ringi fiafi ma fa mingo ingo ye la wa cook le wo jois full mal family tu na tale le tu lai lima il ringi va ingo le fiafi o sulu mancha ko fi mai pe ave o le la yo fa umai ja tu nga wenga o fe au tu ma fa va lo filima ole nei su tofilea su fulmoleono le di masino a perila lua fe luono jali jali pea ia le velo inga male fionga ya lilo mayava avea uma oni mea lele mea fale ua tumu ai le fale nei televise moenga no foa opusa lava lava oia iota ofuelelei bau lava lemea etasi ote ole atu ira ia fa atotoe
tamatane o le mumata I le afi Se vai ane la fasa saunga e se launga loko auna I mafofaunga ki li Lei se boca, lei se cheese, lei se tequila, fai a whaafia, lei se poka, lei se pia, musika e pakilia. Ala toki tamatane pui puinga aina Se vai ane la fasa saunga e se launga loko auna I mafofaunga ki li Lei se boca, lei se cheese, lei se tequila, fai a whaafia, lei se poka, lei se pia, musika e pakilia. Kasi le kama e valua popo, o le si kama e kakau. Lua kama e valu kau, o le si ofu au. O e ke kumai ai le pusa le umu, ola le mafofau. Ako fafia ngai au kuanga, whaloloa i au kau au. Fili mai lau ua, le angai wapenga asa le umu. Wakungi maa asa o lo saitu e le vai i a kumu. Maa i lau i e ofi, ma le lau mango, oi i sulu e koe fili, ma le lau i anga le wai fafo le uro le sumu. O maa fea, le mawhainga kali e lango lango. A asa le anga o maa e mereka e le wai singango. Pasi mai le se sae, ka mo e whai a mama. Me iei ni mea ngako koe anga poe, mga oi kore whaafanga. Ai ale ai, kango loi whasusu mai lau pea kanga. Su e masau i e ofi, o le a pomu le ua kama. Cinderella, sau oi i pe ai ke pae e. Lua lau niu le leiva ai oi i se e. I pi i mau Spider-Man, i pi e please fe e. Se si ai pa u, ai le umalka o pise me. Toki tamatane le mumata I le afi Se vai ane la fasa saunga e se launga loko auna I mafofaunga ki li Lei se boca, lei se cheese, lei se tequila, fai a whaafia, lei se poka, lei se pia, musika e pakilia. Ala toki tamatane pui puinga aina Se vai ane la fasa saunga e se launga loko auna I mafofaunga ki li Lei se boca, lei se cheese, lei se tequila, fai a whaafia, lei se poka, lei se pia, musika e pakilia. Vai mai mama, e mua mua le sua le whawhea ngainga. So so oi le ma le sua, mo le sa o le ngai ainga. Samoa, o me ngai e whai mamasa nginga. Walala whanga, e pele i lo loko whalanginga. O le moanga i le au si, e poko e inga whamai o le i aivivi. O le fuela velave, o le koko o le ngausia. O pua i le make ia, o le vau filifili nga o le akunga ki sila fia. Le so onga lo kia mea, ka kaunga e wha ai keke. Pe ia so whai special units mai meleke. Ka ape la songa fua i koko pusa apampang teke. Pe ia ke la vese mafui e mai kai e skeke. O le kofi au ka u, o le pui puinga. O whawhinga e mamakua, ia fura kau kua a e so ea. Shua e ke mau o le piko i kua. Whai o le palapala, makua i opa le mango sua. Ngo o fongo whakupii, wai lai kiki. Le ami vii e whinga kāleanga e kose i whala lii. Whai vau ka maali i o le whekalai. O whai vau le au manga, o le koko ingo le fongo makai. Maalo se le ngu, e pola pui pui ma va ai. So maku palapala i te a, o wanga ngalo se kakalo whakafukai. Ala toki tamatane o le mumata I le afi Se vai ane la fasa saunga e se launga loko auna I mafofaunga ki li Lei se boca, lei se cheese, lei se tequila, fai a whaafia, lei se poka, lei se pia, musika e pakilia. Ala toki tamatane o le pui puinga aina Se vai ane la fasa saunga e se launga loko auna I mafofaunga ki li Lei se boca, lei se cheese, lei se tequila, fai a whaafia, lei se poka, lei se pia, musika e pakilia. O le kama le mangu, e whawhanga I ke wila. Whangala au I ila, o whilila, o musenta ma ke kapila au kākou. Fiu e ei fusipau, salu lima, o se vai, o se sae. Wai au ki poki wila, sau malea o inga e kuki kalinga. O le kama I ke poko, e ngake whaonga inga. E vili leo leo e a, loka loko I inga. Se kango I whawasenga, mai kausanga o langa kausinga. Na makofu le manulu, makiva le kango lima. Nga o langa kusipa ia, le sa lima ka ika inga. Alofa lo uso, awang I whase inga. Lo mafau ia whakua mua lo a inga. Ia a aisa kausinga, o le kama samo mongi, lo kiu ke leo skai. Kusa pe au sange se makiva e whafsangai. Mangu ia sa lilo, e mafu le whakufai. Whamangu yanga mai makua, o lau aulo manulu mangai. Se whakalakalango, so se whapika uli kango I fofo whasamo. O le bonga e loa, e fofo ai le la mea. Whamai foa a e rap mai ngai peia o e le fuea. Ala toki tamatane o le mumata I le afi Se vai ane la fasa saunga e se launga loko auna I mafofaunga ki li Lei se boca, lei se cheese, lei se tequila, fai a whaafia, lei se poka, lei se pia, musika e pakilia. Ala toki tamatane o pui puinga aina Se vai ane la fasa saunga e se launga loko auna I mafofaunga ki li Lei se boca, lei se cheese, lei se
tequila, vai a whawhia. Nei se poka, nei se pia, musika e pakilia. Ole toke tamatane, ole mumata, I le afi. Se vai ane, la whasausanga, e se launga, la whaanga, I mafufonga ki lia. Nei se poka, nei se cheese, nei se tequila, vai a whawhia. Nei se poka, nei se pia, musika e pakilia. Ole toke tamatane, ole pui puinga, ainga. Se vai ane, la whasausanga, e se launga, la whaanga, I mafufonga ki lia. In this update, a tragedy in Kawerau where 2 young people have died, trapped under a bank of the Tarawera River. It's understood they'd been playing near the bank when it gave way and were found by police after emergency services were called about 11:30 a.m. The deaths have been referred to the coroner. Rotorua Daily Post's Annabelle Reid says friends and whānau have been consoling each other near the site. It's very quiet and, everyone is comforting each other. Yeah, very upsetting for all the people that are here. The government's not worried about safety risks from slashing the frequency of warranted fitness checks. Political reporter Ethan Griffiths has more. From next year, vehicles registered after 2013 only need a WAF every 2 years, not annually. In November, older cars registered before 2000 will only need annual checks rather than 6 monthly. Transport Minister Chris Bishop says we have more inspections than other countries. The Finance Minister's making our stance clear to the US on the economic damage from the Iran war. Nicola Willis is attending International Monetary Fund meetings in Washington, D.C. She's co-signed a statement from ministers from around the world calling for the safe reopening of the Strait of Hormuz. And seeking from the US their views on how long this conflict will endure and their views on how the economic damage can be mitigated. Intercity buses say passenger numbers have risen since the US and Israel launched war on Iran. It's had to raise prices to cover rising diesel costs. Chief Operating Officer Sam Peet says the lift in passengers helps offset rising costs, meaning fares have only gone up a few dollars. He says long-haul bus routes are a cheap alternative to air travel. So we're seeing some people with memories of travelling on Intercity in their youth, and they're coming back looking at Intercity as a reliable and cost-effective option. That's news. In sport, Hurricanes coach Clark Laidlaw's heart is going out to Moana Pacifica as the impact of their disbanding continues to reverberate around Super Rugby. The current owners will dissolve the side after this season. Laidlaw says he's seen scenarios like this up close before. I've been in a team that got relegated out of the Premiership, say at London Irish, when people lose their jobs, and pretty heartbreaking really. It's not always just about even the players, is it? You know, players can find other contracts and get other jobs. You've got administration staff, coaching, S&C, physio that are all affected. Despite naming Mitch Barnett in the extended reserves for Saturday's NRL clash against the Titans, Warriors coach Andrew Webster says his co-captain's thumb injury may still keep him from the field. I'm Raylene Ramsey. Tasilima Ivatolu Amo Radio Samoa. Ole na we fa funga I se fa bo ponga na tātou tala I vai whanua mantala I tālonga la ngana perentani o le dei vahenga le fiafi I na ua tolu malafa bidu tau te ne le Julai 5 fa malo atu I le malu le tru o le ua mana vanga ruenga o le nei fo I a Sofia fui mali e lausa I lungo le tele ha feo na wai anga I utu lau ta vale I o e siaki po fea le pumping sing o le dai tau mawai si na fas pa o le dei fo I a Stofi a uli ele tai au a tai au a I o e musika mai ma futo mai pea I le tau tuala nei ele Radio Samoa tasi 5 iwa tolu amo Ya, o lo o mawhaile ona e mai mo mai whaafunga I lunga le Facebook ma le YouTube ma le benga ta whailangi ma le tuae nai le o lalau le tio ta vale ma lau le tio fale e se I whangana ai lunga le Facebook, YouTube ma le tātou benga ta whailangi nai o lai TuneIn app a le Radio Samoa I Samoa la tauia tasi ono tesi ma le tasi whamo o le nao lo makua I ola ma le akoa e o e le au ngā sese ia kofo le spongi Sela awe fua tele nau nau Wamua ta milo e muli muli tau tau Upe va e tasi a e faa E tole lau
awe fua tele nau nau Wa mua tamilo milo e muli muli tau tau Upe vai tasi ai faa e tole lau lau Yeah Pe ale alofa, pe ale popoi Pe ale kaele, pe ale pepe Pe a ka apo, pe a soa ai Pe a fai kala, pe a kaula malama Timu maa maa fai malanga lole pe a sue sela awe fua tele nau nau Mua mua tamilo milo e muli muli tau tau Upe vai tasi ai faa e tole lau lau Yeah Timu maa maa fai malanga lole pe a sue sela awe fua tele nau nau Mua mua tamilo milo e muli muli tau tau Upe vai tasi ai faa e tole lau lau Awe, awe, au maia ia saupu Se me alelei pe fa a sele mutu Saufuna loa lofa nei mamulu Tafia tautua ia oe isi o nupu A ole manulelea se ia fe mai Se i pupuni le mala uali ya i mai Ua goto le vetua Wale le mama Motu si alo upale Ua mota e ao Tafiu e vile atoe Ua e moe Fiu e vala aule ai se nau nau O silo uloto a popole pei amole Mana tua mai ita La upele fa al mole mole Awe, awe, au mai ai saupu Se me alelei pe fa a sele mutu Saufuna loa lofa nei mamulu Tafia tautua ia oe isi onu Lo ufia fia e petua i fea O upusata fai po o fea ua fai ai Ae popole lo uloto ne isati alo loto Ne ililo le alofa Ae fotua i se vai o ona Awe, awe, au maia ia saupu Se me alelei pe fa a sele mutu Saufuna loa lofa nei mamulu Tafia tautua ia oe isi o nupu A ole manulelea se ia fe mai Se i pupuni le mala uali ya i mai Ua goto le vetua Wale le mama Motu si alo upale Ua mota e ao
pupu ni le mala ua lia I mai ua goto le fetua wale le mama motu si alo upale ua mota e ao sila no kala ya ke au eke koe fo I mai ama wana ko kongi vai aso kai kasi ma eka ngela fo mai ka fa ama vai songi aku songi mai ma ese bye bye ako le masinga au oe Teresa wa ese love vibe movie ile kaya po ai li kai kai I am reply mai ile leva ole po one on a good night po e winga ngei me kinga ma yolo ufai ai koe fo I mai ngei Mamu elele kai fai ngaka ue mama wakulaba okay walelela I don't know I say wasiri ai lo kalinga le kama fukanga okay ofo ilole alofa
anga komole likeli sanga o musukele ai posta ko o story nga ono maka ekele feel like fai mai nga ke pisi ai over ai kusunga nga ke online eh kai fai nga ka we mama wa kulava okay walelela alolo I say wasili ai lo kalinga le kama fukanga oke ofo inole alofa iyo maka Kelisa ofenga yelo mafofa ke faya kuanga yesa ofisa o levanga ulele yako kakfafsanga yesi ekala mo sa o mayako la mele kupuile vale yo sisi ukeleke ya ikaukala sa o mai lolo fifa kali ya kwekele ya ngomai umakula walofa ona umalo si umakula life uwa owilonge ekelelele kai faingaka wale fama ongilava okay walele fa soy fuwa I say, wasili ai no kalinga le kama fukanga oke ofo ilole alofa iyo maka I say, wasili ai no kalinga le kama fukanga oke ofo ilole alofa iyo maka Fianga Molamana Vonga, the winger, Vatalavan, Chuaya, Lancho, Molemalanga Bengal, winger, Fava, Tangi, Elanga, New Zealand, for Ima Samoa, Oima, Australia. Levi Singale, Nicole Ware, Ioe, Vameo, Lua Malapa, Ya Lefa, Yelanga, Vaishuling, if you're on the Mafo, Fonga, Lua Mafana Fana, Yakuakulo, Yemafuala, Awefa. Ja, nee, zo fijn. Level joy, alla maila susa. DJ Big K van Salvatore zo ja Mika. Ja, alleen maar voor jou mee voor de ring al even jaffi. Muziek allemaal van al wenga bangase singal Radio Samoa. Lungo YouTube, Facebook. Male Radio Samoa.co.nz. Ua oma na tuile teine la lele malanga tune ileva alele taimi umalava utemiti iawela upele sili aole nei wale ayo seisi la upele moni eiti ole fili eita si ole fama oni esu ia lava ole olanga telefo yo utausanga sautali uwe apele ai tei wale foi mai ole nei watoya ina la upele moni eiti ole fili ai tasi ole fama oni pipa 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 pipo pipa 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 la pipa pa America, elengata ile suile va ai sui fo I folinga. Awane inalo mai hamo, to e fo I mai ise aso. Malanga au nei au kilani to eva.
pipa pa. Pipa pipa pipa. Zoom zoom. Pa pipa pipo. Zoom. Pipa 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 pa pipa pa. Oh oh oh. La upele moni. Eiti ole fili ei tasi le famaoni.
is a number you can count on. That's 10 names to call each other for backup. It's 20 hands fine-tuning the latest tech. It's hundreds of hours training together to be top of your game. Join a team you can count on. Search Navy, Army or Air Force careers. O le porokala me o le ngā ngaifo whaiva malei a taua sa vea I lunga o le Radio Samoa. Ua mawhai o na awi nātu ona o le fesosori mai o le Pacific Specialist Healthcare. Ma le tonga fitia o le ngase ngase o le fatu. Ma le ngase ngase o le kanesa I whale mai e lua I Nandi Masuva. I le atulu o fiti. Asia siane I le upenga ta whailangi. Pacific Specialist Healthcare. psh.com.fj. Talo falava o loo wingoa o nei mai MSL training. O e mo o mia singaluenga I le customer service, hospitality, po le avea fo I maleo leo, e mawhai ona fisosoani atu le MSL training. O loo iei la mātou au fisosoani e tai malango ina oe, ma a whai e te anga waa, e mawhai foi ona e a onga e au noa ma se tutongi. Asia si mai I le msltraining.co.nz pe vala au mai I le ovalu se lau, lua wha tolu walu. Lolo manai e amata I nei. Le Big Pots and More, o whaiti tia te wonisi o loa. Maua steamers, woks, olo la pupua, ipu te oata, ipu popo, maisi. E iai fo I o ngā mukesi, e whaonga I tutonu mufafu. E whetau I le lei mo a inga e ka le sia ma so o si wha moe moe. Le Big Pots and More, o mea uma e te mana o miha, I le whale o loa e tasi. Asia siane I se la lai lata I fo iate oe. Tolu Lima Tolu Great South Road Otahu, Westfield Mall Albany, Unit 3B, Tasion Tolu Stoddard Road, Mount Roscoe, Tolu Nuatasi, Great South Road, Takanini. Ua na o le Radio Samoa, se furulima iwa toru a mo, e tautuaina oe I laungangana, fitu aso le vai aso. Ua mawhai o na awira tula polo kalame le leimo o I aso taitasi, o na o le langolango malosi le whale maliu, a se alo le aturuu, o ese tātupu Funeral Directors I Manukau City. Pokalame le mo e talo falava. Sa o matamata I talo me tutupu I New Zealand nei. E masina talo e nei. Sa liputia mai ai ele televise le whamasinonga o se tasio palo mai le Pasifika e whai ui a yopu. E whapena ia whaolima I se tasio tamatala vau pālangi. O lo o tau whaola e le whalma I Wellington e. O se waainga mātanga na mata uma I tangata New Zealand. E leta mate na whaasar lau I le raulangi a toa. Ina wa uma o na lau le unga le whamasinonga. Whaasala ai le alo lea mai le Pasifika. Na savali mai I whafo le tamao le atali I lea ua whaamania le soritula fono. Malulu le ulu. Sa fasili atu I ai le sui o le televise I sona manatu. I le whai unga le whamasinonga. Ai savali le tamao lea ma palau vale. Mai le masini po e ata ma feanu I lalo se I tuloula whaafonganga. O le winga sili o na mātanga ai maise o le tama. Awa o ai e tu wa I ai le leanga o le atali. O whanau uma e whanau mai na mua whaafai lele limo o tātou mātua. Ei o le tele o tātou whanau wa iai nei kengi. Maisi vaenga lele lei o le olanga ua o iai. Mātua e. E le I whanau mai loa le tama whaafai lele kengi leanga ua iai nei. O le upumoni, o I tātou lava. Ta mama tina lea na tā pena ina whanau. Ina ia o I olanga le pu lea whapenei. O tautonu iai mātua na tau mawhai e le lei whanau. Ai o le to o tele o whanau e whaale tonu whapenei. Na le lei o na o ina o lato mātua. O a tātou tū maanga na whai isi tangata, o la tātou ngangana na whao ngā ina I tu tonu o tātou si manga I ainga, ai meisi o le tātou whisot ta inga ma le whanau, le tupu ai whaalawelawe. Ma nei le mau se tasi o auna le tua, sa launga se tasi o sa mawhaatasi atu I eira lātou sa, ninga whapea, whaila na tala. E whapea ina ua o I le taimi o le maliwa se toi ina o na whai atu loa, lo nā tali. Papa, ua o loa. O te leto I loa ma vai atu I ate oe I leo langa nei. Ai whaalonga mai oe papa. O te I loa pea oe awa o au tū maanga malenga ngana o te tautalai o te I loa pea ma whaa ali atu ai I tangata. O le e ola pea I tutonu I ate au. Na whetalai atu I sura nau so. E u ina o walu I tama ai o te ola pea I tutonu I ate o tau.
E ilua fo i lero langi o sa o oto, pe a tau whealofani ma lofa le tasi. Ta mama tina. Le ale ate le nalo o kopeina mai e lau whanau, mai o tātou o langa. Ia o lea, pei o na tātou ta mata i le tamā lea, na le ma whau mai i le televise. Wa o le atale na kopi mai lo na tali, mai le tamā. Ia ve su maulu o tātou ainga matali o ia mawhaaoletanga o tātou ainga. O manatua, elelei mo oe. O le ese tātou pu funeral directors o se fale maliu Samoa o le tali foilea o taimi whengata o na o le malanga al maliu ma le oti e mawhaifoi o na latu awina mai tino maliu o e pene mai so o se atu nuo lanolangi wala auno le ese tātou pu funeral directors i le lua tolu fitu o pea fiu ane ele se fulu mane balu Norman Spencer Drive Manuko City. Silly low my time passing my matango fie o ele ali la o ile mama ia oele tupu, ia oele tupu. Fusia ile malama, le poni saua sola. Ngatete le siu fofonga, ngatete le siu fofonga. E ofo ngia oe Pese mai e ofo ngia oe E ilo mai e ofo ngia oe Lo matai Ele mavai oia E tu mauwhaavava Mai le amatanga E oile ngata anga Le atua toluta sipa ia Tama le alo le ngaga Leona mata utia Le mamwe na fasia E ofo ngia oe E loa lese mai E ofo ngia oe E loa mai E ofo ngia oe Lok matai E sili lo suafa
fungia oe Pese mai e o fungia oe E lo mai e o fungia oe Lo matai sili le ali Lo matai le oe le ali Lo mata uti lava oe Lo mata fungia oe le ali Lo mata Se ko mali na lo punia la va va mai o fo fongia oe tau lo ma cho ile pol kala mena ele mo oe ma o mo tanto o mali ni vai ngole fiafi o le uso le vali antu yes fu valu mi ruta lo to na tale o le July o no tale ono au da tu tala I vai fu man tala tala ngala ngana peri tani es wiel no fo ele sunga o le fionga yan tento se yo li se trimi o le po ana nei pa o wina per tanto fa vi vianga su I fefi loi taito lu moe ele fa vele ina o lo kuka ya malo tau sami ina le bakery e lo ele fa le Just to follow a dream She had to find She came home mad when she follows a dream That's on her mind I see the boat on the river It's sailing away Down to the ocean Where to I can say I see the boat on the river It's sailing away Down to the ocean Where to I can say I waited for her such a very long time Don't know what for Cause I should have known when she left on the boat We weep no more I see the boat on the river It's sailing away Down to the ocean Where to I can say I see the boat on the river It's sailing away Down to the ocean Where to I can say When I move, you move just like that. When I move, you move just like that. When I move, you move just like that. Oh yeah, hands on the sicky my bear. Put your hands up. Okay, put your hands down. Here we go. Oh, put your hands up. Okay, put your hands down. Here we go. Come on. Put your hands up. Okay, put your hands down. Here we go. Come on. Put your hands up. Go, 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 go. Hands up, baby, hands up Give me your heart, give me your heart Give me Hands up, baby, hands up Give me your heart, give me your heart Give me your love
say my freedom away. Once I had my share of losing, for they locked me on a chain. Yes, they tried to break my power. Oh, I still can feel the pain. I can feel the morning sunlight. I can smell the new morning. I can hear God's voices calling from a golden sky's black way. Una paloma blanca. I'm just a bird in the sky. Una paloma blanca. Over the mountains so high, when no one can say my freedom away. When no one can say my freedom away. When no one can say my freedom away. Hey girl, take it easy, slow down, so far I'm magnifique. And now it's out, fast and furious, sooner girl, so please go slow. Hey girl, take it easy, slow down, so far I'm magnifique. And now it's out, fast and furious, sooner girl, say please go slow. Sooner please go slow, yes, slow, slow, slow. Sooner please, we morning man go slow. Ikaw open for pampan, ukul by may kewa. Sulangin niyan, kamay mori at kulian. Musika excesiva lo usista. Se ang wale pa'y may ika kumay lungay pa'y lausiba. Mapakui may musika excesiva may lusista. Se ang wale pa'y may ika kumay lungay pa'y lausiba. Lue, lue, lue lusista. Lue, lue, fa'y laufika. Lue, lue, lue lusista. Lue, lue, fa'y laufika. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. I know you want me, you know I want ya.
tolu amo. Radio Samoa, kasi 5 amo. Ni sida tātou whawhiwhianga te tolu mo i au ngā luenga tau wha mai, a e misi lawharanga i antu i ai ngolo wha muri bai. Le nei teimi o le whiawhi, taulunga tuai nama le tautowa o isa mo e le nei stofi, wha ta whitio ngā luenga tūte ma whaiva o le tātou. Tano a whaiwa iei, e se ngana o le tautabali i le tātou maafutanga e ponto ala tautai, e le teimi e sasi e lada. Ai tai te atu le tuolo tau sui fuamala bātu ola, i le Australia tāu tātou toi whilo iai, i lumo nua e leo tuolo. Tupena mai sao le sunga leo a, le fionga ia teito tau te mafuta le nei e fiafi se ulia, le po ana nei maruta le ina i la singa o toi, e la te leo whainga mano longa alpa, ia ma le mano le tātou o tunogu, tātou whilo ia i tāu le lofa malanga leo le tua, mana tua au fuala au, hei, whai mawhaisina koma pā whaiwai bisi, tele manuia le fiafi wha soi foia. Tolo tolo imatautu Male penisula mai molino Le taitu pito ia pia Sio utaulanga manaya Efe pula mai ile sau O ata uma o fetu ole lani Sulungia ia umasia uhani a omasa balibali Le masina se Yesu solo ia samo alo uatulu Se ifai mafia fianga Ie mama atene matama Olo sisi vai ma pepese matata lato tunele a omae mane ilano ole niu na o masi a ukele Nofo imama pei Lesi tau langa o sabonei Ai mana tua pea o upolu Ole ingole osu o motu Ele mawhai hanga o nangalo Le tape mali o vai singano Nofo ai tine matama yung alona awala lau papa Le masina se Yesu solo Ia samo alo uatulu Se ifai mafia fianga Ie mama atene matama Olo sisi vai ma pepese matata la